Now, rhwng Wrecsam a Caerdydd sydd â Sylwebaeth yn Saesneg ar y bottom coch. With commentary in English for today's Genero Adran final on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. It's on the red button. If you're on a TiVo or a Sky Q box, go to settings and use the audio selection option. And if you have any problems, then get in touch with our viewers hotline. And fe wy Bangor te ar gyfer Rownd Derfynol Tlws Adran Genero yn sgorio. Heddiw, bydd tlws cynta'r tymor yn cael ei godi ac am ornest sydd o'n blaenau prynhawn yma wrth i ddau o enwau fwyaf pêl-drod Cymru fynd ben-ben yn Rownd Derfynol Tlws Adran. Dyma'r 5th tro mewn 6 tymor i Caerdydd gyrraedd y ffeinal, ond dim ond unwaith mae'r adar gleision wedi codi'r tlws. A Wrecsam, wel, maen nhw'n dal i freuddwydio am godi'r tlws yma am y tro cyntaf yn ei hanes. Dyma ni te, Wrecsam yn erbyn Caerdydd yn fyw yma ar S4C gyda'r gic gyntaf i ddod ymhen rhyw gwarter awr. Croeso cynnes ato ni, croeso i Stadiwm Dinas Bangor a croeso mawr i brif hyfforddwr tîm dan 19 menywod Cymru, Nia Davies. Nawr Nia, mae'r ddau dîm yma, hyd yn hyn, maen nhw wedi gwthio i gilydd trwy gydol y tymor. Ond mae heddi'n teimlo fel fwy na jyst ennill tlws. Mae fe'n teimlo fel gêm gall diffinio gweddill y tymor i'r ddau glwb. Mae'n achlysur arbennig o cyffrwys heddiw. Mae pawb yn hoffi codi cwpan, a mae pawb yn meddwl am y cwpan i codi, ond dwi'n meddwl mae hyn yn mwy fel nes i ddeud. Mae hyn yn dangos be mae'r gyngrair yn mynd i fod am y weddill y gyngrair, am weddill y tymor, i fod yn onest. Ac a dwi'n meddwl bydd Wrecsam eisiau pwynt i profi yma. Mae Caerdydd gyda'r profiad, ond dwi'n meddwl bydd Wrecsam fyny am y gêm yma heddiw. Caerdydd gyda'r profiad, sdim amheuaeth nhw yw'r tîm fwyaf llwyddiannus ar bapur o ran yr holl lysau yma. Maen nhw wedi ennill, ond o ran Wrecsam, fel o'n i'n gweud, dyn nhw ddim wedi ennill y tlws yma o'r blaen. Os eisiau tlws ar y tîm yma, iddyn nhw gymryd y cam nesaf i fod yn dîm ddifrifol yn y gyngrair yma. Maen nhw wedi gwneud llawer o newidiadau gyda chwaraewyr newydd, tîm hyfforddi a pethau fel yna. So mae wedi gwneud fel fath o statement yn barod, ond i codi'r tlws bydd rhywbeth arall, a bydd hynna'n dangos a rhoi y momentum iddyn nhw i cario ymlaen i gweld os beth maen nhw'n gallu gwneud yn y tymor. Felly dwi'n meddwl bydd o'n gêm arbennig o dda, a bydd Caerdydd yn eitha nerfus am y gêm yma, dwi'n meddwl. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol i weld beth sy'n digwydd prynhawn yma. Reit, a beth am ni glywed gan y rheolwyr? Nawr, ychydig o wythnosau yn ôl, nath rheolwr Caerdydd Ian Derbyshire cyhoeddi bod am adael y clwb ar ddiwedd y tymor. Gadewch i ni glywed ganddo fe a rheolwr Wrecsam Jenny Sugarman. Mae'r ddau ohonyn nhw wedi bod yn siarad gyda Nicky John. Well, Ian, as a club who love their silverware, you've an opportunity this afternoon to add the first piece of the season to the trophy cabinet. As the top two teams in the league go head-to-head, it's going to be an exciting occasion for everyone. Yeah, we're grateful to be here. We're really excited about the challenge. You know, Wrecsam have been fantastic this year, and it's really pushing us on a weekly basis to be better. And like you say, it's the first chance to get a bit of silverware in, and something we're really excited about. Personally, really excited. Obviously, the team, the staff, the squad, everybody's done a lot of preparation building up to today. Obviously, the earlier rounds, and then all our work across the season. So we're excited. We wanted to be here today as part of the final, and that's the first step of it, isn't it? And now we've got to enjoy the moment, enjoy the game, and try and play our game. You know, with the league being only 8 teams, usually there's 2 or 3 teams that are up there competing every year, so you end up playing each other 4-6 times a season. So I think it's normal for us, it's normal for them as well. It's just about controlling the emotions, sticking to the game plan and making sure we execute on the day. Yeah, there's obviously a lot of experience from players that were involved last year in the Welsh Cup final, and obviously on the day it wasn't the result that we wanted in red. So there'll be players that have played in that. There's players across the squad that have played in other big cup finals in their careers. So it's about taking that experience, using that as confidence and belief, and then just knowing how we are together as a team. You know, the work that we're doing, that should give them more belief than anything. We're a team who prides ourselves on our output, but we're also the most secure defensively in the league as well. So I think that we're going to need a combination of both to win the game today. If we look back as far as September, your only defeat has come against Cardiff. What did you learn that day that you can use today?
We learned plenty about ourselves and about our opposition that day. We learned that we can be flexible, adaptable. We learned that they've got a different way of playing as well. And we learned about how the fine margins make the difference, and that's going to be no different today. You know, two very good sides, and hopefully we'll put on a great display for Welsh women's football, and hopefully we come out happiest at the end of it. Jenny, enjoy the occasion today. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Jenny Siocomyn ac Ian Derbyshire yn barod amdani felly. Reit enia, o ran y ddau dîm, dwy chwaraewr I ni moyn sôn amdano, dwy sy'n dechrau heddi yw Michaela Cook o Caerdydd a Katie Barker o Wrecsam. Nawr ni ddechrau gyda Katie Barker nawr. Nath hi ymuno o Gasnewydd yn yr haf. 19 gol mewn 19 gêm mae di sgorio I Wrecsam y tymor hwn. Hi yw'r chwaraewr bydd Caerdydd mae'n trial stopo'r pnawn yma. Ie, mae di wneud argraff arbennig tymor yma. Mae pawb yn gwybod hi nawr achos mae'n mor dda yn y gyngrair yma. Ond be dwi'n offi amdani ydy, mae gallu gwneud y ddwy peth fel striker, fel mae'n dod I cwrdd ar pêl a gallu dal y pêl fyny. Ond hefyd mae'n gallu gwneud y rhediadau tu ôl am ddiffyn, achos mae'n gyflym hefyd, ond wedyn mae hefyd gallu gwneud y penderfyniadau fel y dangos y gol na, I codio yn amser perffaith a yn gwneud y penderfyniadau yna yn y lle cywir. A bydd I llawn hyder heddi, mae arhediad ffantastig. 5 gol yn I tair gêm diwethaf hi. A wedyn ni, mae'n stori wahanol o ran Michaela Cook, Katie Barker yn Wyneb Newydd. Michaela Cook, mae di bod gyda'r clwb ers blynyddoedd. Nawr, ni'n mynd I weld I goliau hi. 6 gol hyd yn hyn y tymor hwn, ond hefyd ni, mae'n creu goliau hefyd. Mae di creu 10 gol. Hi yw'r cog holl bwysig yn y tîm yma. Ie, mae Michaela Cook, mae pawb yn gwybod bod gallu sgorio. Mae wedi dangos hynna ar nifer o amseroedd dros y tymorau diwethaf. Ond hefyd, fel ddys I dweud, mae'n creu nawr. Dwi'n fel mae yna 20 gwahanol sgorwr I Caerdydd blwyddyn yma. So felly mae'n gallu sgorio nhw, ond hefyd mae'n helpu gweddill o'i tîm I sgorio hefyd. Felly, ie, bydd hi'n rhywun, bydd Wrecsam yn gofod stopio hefyd. A ni wedi sôn o ran Wrecsam bod mae hwn yn teimlo fel y cam nesaf iddyn nhw, ond Caerdydd, mae cymaint o brofiad gyda nhw o ran y rowndiau terfynol yma. Yw hwnna'n mynd I fod yn fantais, ti'n credu? Ie, bydd nhw'n gallu mynd nôl at y profiad maen nhw'n wedi cael yn Cup Finals o blaen. Ond dwi really am meddwl bod Wrecsam fyny am y gêm yma, a maen nhw efo pwynt I profi. Felly, ie, bydd hi'n ddiddorol iawn I gweld sut bydd y gêm yn dechrau, a bydd Wrecsam yn dod allan a ffeintio amdani. I ni'n mynd I weld hanes yn cael ei greu. Wel, I ni'n bron yn barod I fynd am Stadiwm Dinas Bangor. Mae'r cefnogwyr bron yn barod hefyd. Dewch nôl ato ni mewn ychydig o funudau, achos mae'r gyntaf I ddod ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni ar gyfer Rownd Derfynol cynta'r tymor pêl-drod domestig yng Nghymru Wrecsam yn erbyn Caerdydd. A'r cwestiwn yw pwy fydd yn codi Tlws Adran ar ddiwedd y prynhawn. Now, your usual reminder, we do have English language commentary available for this one with Dylan Ebenezer and former Wales international Katie Sherwood. Ac yn y Gymraeg, Mynia Davies erbyn hyn wedi mynd lan I mynychu a Iona Williams a Nick Parry. Pnawn da bawb a chroeso I Stadiwm Dinas Bangor ar gyfer Rownd Derfynol rhwng dau dîm gorau Cymru. Be well allech chi gael mewn Rownd Derfynol a braf iawn gallu deud ar ôl penwythnos mor lib bod hi'n sych ac yn bwysicach falle bod na dorf ardderchog wedi dod ar gyfer y rownd yma hefyd. Gêm sy'n cynyddu statws pêl-droed y menwod yng Nghymru yn barod. A'r disgwyliadau ydy y galler hyn dyn ni ar fin I weld dros 90 munud ac o bosib cicia'r smotyn ychwanegu at y ffordd mae'r gêm yn cael ei pharchu yma yng Nghymru. Ond mae yna ddiddordeb gwirioneddol. Caerdydd ar frig yr adran, Wrecsam yn yr ail safle a mor gyfarwydd a'i gilydd. Gymaint o edrych mlaen wedi bod at hon. Balchder mawr yn y gogledd bydd y gêm yn cael ei chwarae yma ym Mangor hefyd. Ac fel glywson ni yng nghwmni Sioned a Nia, mae'n anodd iawn yn derfynu neu ddyfalu neu ddarogan pa ffordd bydd hon yn mynd. Ar gyfer y gêm, mae hwn yn stori fawr o safbwynt tîm Wrecsam a Rosie Hughes sy'n sgorio gymaint y tymor yma 5 yn y gystadleuaeth yma wedi gwahardd. Mae Leia Burke allan hefyd, ond mae Frances Jones ac Sarah Harvey yn gwneud I ymddangosiadau cyntaf dros Wrecsam, tîm cryf gan Gaerdydd, a fydd y sylw ar Lisa Cyrnac yn y llinell flaen, 11 o goliau ganddi hi yn y cyngrair yn barod y tymor yma. Ia, gêm blwyffrwys o'n blaen fan hyn, Nick. Ia, mae'n gollad mawr i'r Wrecsam bod Rosie Hughes ddim ar gael, ond ia, mae'n mynd I fod yn gêm agos, a fel ydys di, mae'n anodd iawn dewis enillydd fan hyn. Ond ia, ac o ran tîm Caerdydd, dwi'n meddwl bod yna llawer o sioc yn fanna. 11 chwaraewr sydd wedi hen arfer chwarae mewn rownd derfynol, felly ddigon o brofiad ac yn gwybod sut I chwarae mewn rownd derfynol. Ond ia, mae'n neis gweld nhw wedi dod fyny'r gogledd I chwarae Fangor. Gemma Border sy'n yn y canol gynt yn chwaraewr yn golwr efo Abertawe, di ennill y cyngrair a 6 o weithiau efo Abertawe. A'r pedwerydd swyddog gyda llaw y prynhawn yma ydy Erin Brennan hefyd yn gyn golwr 6 tymor yn chwarae efo'r Bari, felly y chwaraewyr yn datblygu I fod yn reolwyr ar y cae, os nad yn reolwyr ar y ddau dîm. Yn gwmni I fi, wel, Cyrnoc. Ia, dwi'n gweld Cyrnoc yn creu llawer o broblemau i'r Wrecsam. Mae'n gyflym, da ni gyd yn gwybod bod hi'n gallu sgori goliau, felly dwi'n edrych ymlaen gweld sut mae hi'n chwarae o flaen Billingham heddiw. Da ni gyd yn gwybod bod mae Billingham yn gallu gwneud o ran creu. Felly edrych ymlaen yn arwy weld be mae Cyrnoc yn gynnig yn ei heddiw. Ac mae tîm Jenny Sugarman rheolwr Wrecsam yn dal yn ei clwstwr tin. Ac mor ddiddorol. Un a'i ben I lawr, y llall yn rhyw droi ac yn synfyfyrio. Mae'r dyfarn wraig yn gorfod galw ar dîm Wrecsam. Mae breichiau hi allan. Ac mae'n galw arnyn nhw. Chwalwch, dyn ni'n aros amdano chi. A mae'r chwiban yn sgrechian. Ac yn y diwedd. Wel, Iona, pa mor bwysig i'r sgwrs funudol? Mae'n amlwg yn bwysig iawn i'r Wrecsam. Ti'n gwybod be, ydy hyn yn y tric cyntaf o'r diwrnod, ydy maen nhw'n dal nhw'n ôl am reswm I just weindio fyny chdi bach a dweud, nawn ni chwarae pan da ni'n barod I chwarae. Nia di symud fyny o gwmni Sioned i'r pwynt sylwebu yma efo ni. Da ni'n disgwyl gêm agos yn dydan? Ie, dwi'n meddwl bod yn agos iawn. Ti'n gwybod, bydd Wrecsam fyny am hwn, dwi'n meddwl. Ond bydd Caerdydd hefyd, ond ie, bod nhw eisiau dangos beth maen nhw wedi gwneud dros y blynyddoedd diwethaf. Felly, ie, bydd hi'n gêm arbennig, dwi'n meddwl, heddiw.
Ac hefyd mae gem gyntaf, Rownd Derfynol cyntaf i Jenny Sugarman, lle mae'n gawn ni weld sut mae hi'n mynd i roed i tîm allan a sut maen nhw'n mynd i sefydlu hynny yn y 10 munud cyntaf. Mae hwnna yn bwynt da, gys dyma Rownd Derfynol gyntaf Wrecsam yn y gystadleuaeth yma. Mae'n 5 tro i Gaerdydd. Ac mae yna ryw olwg, dim bryderus, ond ryw olwg fel sa'n gwybod mae hwn yn gyfle da i Wrecsam gael tlws a cynyddu y sylw maen nhw yn ei gael. Coch yn erbyn glas mewn Rownd Derfynol, be arall byddech chi'n dymuno i gael. Phoebe Davies yn pasio yn fyr at Katie Barker. A Barker ceisio rhai am yr bel yn disgyn braidd yn ffodus i Knox. A mae Knox yn rhoi ffroed ar ysbardyn. Ond oedd hi methu cael y bel heibio i Jenkins. A mae pas Jenkins yn mynd syth lawr Congo ddw Michaela Wildgoose. A'r tensiwn braidd yn amlwg yn y pasio cynnar na. Ia, Wrecsam wedi cael y munudau cyntaf efo'r bel. Di Gaerdydd yn edrych chydig bach yn nerfus, mae'n eistedd nôl, ond... Mae Phil Parkinson yma am brynhawn iddo fo ddoe. 8 o goli ar y cae ras, cyrra Ipswich o 5-2 ar ôl bod ar ei holi yn y gêm. 2 weld o yma, ynde? Ie, mae'n adarchog i gweld o'n cefnogi'r ferched. Ar ôl y gêm ddwy, dwi'n meddwl bydd pawb eisiau y goliau fel oedd yn y gêm y dynion ddwy. Felly, mae'n braf i gweld bod o'n cefnogi'r ferched. Bydd Arwraig yn chwarae mantes fanna wrth i Ffion Price edrych am Olden, ond gormod arni. Mae yna wynt yma, Iona, di hynny'n geid pethau chydig bach yn anodd? Yndi, mae'r cae yn edrych yn... Dim yn edrych yn ei ddrwg gyda'r ar ôl y tywyd yn ei gael blwyddyn yma, ond mae'r gwynt yn mynd i chwarae'r rhan bwysig. Felly cadw fel i lawr, peidio roi gormod o bwysau ar y ffynwyr y chwarae peli uchel. So dwi'n meddwl fydd y gwynt yn chwarae'r rhan os dyn nhw'n penderfynu chwarae peli hir, peli yn yr awyr. Da ni sôn am y glybaniaeth sydd wedi bod yma. Os chi'n gweld lluniau o'r cae yma ddoe, mae'n angredadwy bod yna gêm yn cael ei chwarae yma o gwbl. Oedd na fod feddi o ddŵr ar y cae yma, ond mae yma'n cyflwr bach da chwarae teg. Smith yn ôl at Bartle fyny at Lily Jones. Lily Jones yn ddigon cryf fanna i osgoi sylw Jenkins, a mae'n rhoi cyfle i Sacli fynd ar rediad a'r bel yn cael ei chlirio gan Megan Bowen. Mynd yn ôl at gem y dynion ddoe, y coch yn curo'r glas, felly dy hynny'n dangos beth sy'n wedi digwydd heddiw yn unig. Ond mae yna wyrgylch dda yma, mae'r cae yn dda. Nid fan hyn oeddech chi'n chwarae pan oeddech chi'n chwarae i Fangor, Iona? Wel, mae yna gymaint amser yn ôl wan ys i fi chwarae, ond mae'r cae wedi symud o'r hen Ffaror Road oedd yn ganol y dre sydd erbyn hyn yn Alsta, ac wedi adeiladu'r cae yma jyst allan i dre, ond amseroedd da yn y Crys Bangor. Ond dim yn y cae yma, ond yn y dinas yma. A mae yna siopau eraill i gael wrth gwrs. Ond di bob un siop ddim wedi bod yn gau pêl-droed o'r blaen. Rosie Hughes gyda llaw yn y dorf efo Abi Edendon hefyd, ac enwau mawr yn absennol gan Wrecsam. Ac Rosie Hughes yn gweld carden goch yn y rownd gyn derfynol, dyna pam di hi ddim yma. Cyffuriad cynta i Liz Craven ac Phoebe Davies i ganol y cae at Lily Jones, a Lily Jones fel arfer yn ddibynadwy yn ei chwarae cyffredinol. Honna ddim y bas orau ganddi, a honna ddim y gic orau chwaith gan Craven. Mae Phoebe Davies yn gallu achub y sefyllfa o bosib. Dwi'n meddwl hynna falle fysa Caerdydd gallu pwyso'n bach mwy ar y golgeidwad. Weithiau gyda'i thraed mae'n panicio'n bach, felly mae hwnna'n rhywbeth i Caerdydd i meddwl am, a pwyso'n bach mwy uchel fyny'r cae. Ydy rhywun yn synhwyro bod Caerdydd yn dechrau setlo. Hanna Power y capten, y bel yn cyrraedd Jenkins, a Jenkins allan at Lisa Owen. Dwi'n chwarae pob un gêm ers ymuno â'r clwb. A'r glosser yn cael ei bildio. Ia, Sarah Harvey fo'n cwrdd, dwi'n edrych mlaen o bod mae hi'n gynnig heddiw chwaraewyr newydd o Canada, gem gyntaf i Wrecsam. Oedd hi'n gig ryd oedd. Dim llawer ynddi, ond oedd mi oedd hi. Ac diddorol yn Wrecsam yn dal i gael chwaraewyr newydd i ymuno â nhw.
Fion Price sy'n paratoi i gymryd y gic yma. Digon o daldra i anelu tuag ato fo. A'r cyntaf i gael yno oedd Cyrnoc. Hi gafodd ei ffen ac oedd y cyffyrddiad ola oddi ar grys coch. Ie, mae hyn pêl dda gen Fion Price fa yma. Ac yn rhoi pwysau ar amddiffyn Wrecsam yma. Ie, mynd nôl am y cornel, felly gofod canolbwyntio ar hon. A defnyddio'r gwynt, rydyn uchel a neud bach o bwysau ar amddiffyn Wrecsam. Holden i gymryd cic gornel gynta'r gêm! Ac mae'r bêl yn cael ei ffenio'n gampus i'r hwyd ac Evans sydd i chael. Wel, am beniad cywir, am ergyd i Wrecsam, am gychwyn i Caerdydd. A mewn llai na 7 munud, mae Caerdydd ar y blaen. O gol i ddim, a'r gol yn dod o gic osod. Caerdydd yn dechrau setlo fel ydys di, neu rhyw 2 funud yn ôl. Dechrau setlo, chwarae pel i hawdd, cadw meddiant, a dechrau Wrecsam dan bwysa. Defnyddio'r tywydd, a dyma hi'r gig gornel. Pel dda efo'n i'r cwt Cosby. Flick on gan Shannon Evans, gret o gol. Dwi'n meddwl mae'n gwneud mor dda i mynd o flaen a amddiffynwr fanna. Ond mae'n rhoi amddiffynwr i ffwrdd anyway, a wedyn mae'n mynd mewn i'r rhwyd. Ond mae'r symudiad na o flaen y amddiffynwr yn arbennig o dda, a mae taldrai'n helpu hynna. Mae yn dal. Ac am ddechrau Caerdydd. Mae yn y goliau ar y funud, sgorio 2 wrth diwethaf dos, a mae yn y goliau, mae'n ar y funud. Mae'r trafod yn dal i bara. Oedd hi ar pwydd oedd y cyffyrddiad ola, oedd hi ar un o chwaraewyr Wrecsam, ond ar hyn o bryd mae Caerdydd ar dan. Y bêl mewn i'r canol gan Cyrnoc a cyfle i capten, Jody Battle. Gwneud y gwaith clirio, nôl a hi gan Evans. Dyma ni olwg ar y gol. Dwi'n meddwl mae'n dod oddi ar y pen Welgws, dwi'n meddwl. Ond y symudiad oedd wedi creu hynna i hi gofod mynd at y bêl. Sut ymateb fydd gan Wrecsam. Gymaint o lwyddiant i Gaerdydd yn y gemau sydd wedi bod rhwng y 2 dîm yma. Dim ond ddwyweth mae Wrecsam di ennill, ond mae 2 wedi bod lenni. Mae yna gyfle fan hyn. Mae'r bêl mewn i'r cwr Cosby. Barker yn mynd â hi braidd yn llydan, ac yn y diwedd mae hynny'n rhoi cyfle i Fion Price i chlirio hi. Ac oedd hwnna yn gyfle. Dylsa hi wedi cymryd i ergyd cyn mynd rownd y golwr. Dwi'n meddwl sydd wedi cael gwell cyfle i gael ergyd ar y gol. Dwi'n meddwl bod wedi mynd â hi chydig bach rhy bell. Ond rhediad gret gan Barker. A dyna da ni'n gwybod mae'n beryg bywyd, dyna beth sgynny ni locer. Wel, oedd o'n gyfle i Wrecsam daro nôl yn syth. A gyda chi'n synhwyro yn barod bod pethau'n dechrau poethi am arfer Gymraeg. Gemma Border yn sylwi nawr te. Ie, dwi'n meddwl Hillier Wrecsam yn neud yn arbennig o dda i ddod i ffwrdd o'r pwysau yna, ac y pêl trwy amddiffynwr yn dda iawn, ond fel mae Iona wedi deud, cymryd y shot yn bach mwy gynnar fysa'n helpu. Yn y cyfamser, mae hi'n gic i Wrecsam, mae 15 o goliau yn y cyngrair gan Katie Barker. Mae wedi cael 2 yn y gystadleuaeth hon ar ben hynny a 2 yn gystadleuaeth Cwpan Cymru. Ond mae'r cyfle yna di mynd, a mae Caerdydd yn dal ar y blaen. A mae'n gic i Wrecsam. Ond yna'n bêl dda mewn, i bwy mae'n mynd i ddisgyn yn y diwedd, mae'n cael ei chlirio gan Jenkins. A trosedd i Caerdydd yn y diwedd. Oedd hi'n beniad da gan Battle, doedd rhaid yn ôl yn ganol y peryg. Ond, cic rhaid i Caerdydd. Ond yna pwer yn y peniad na hefyd, ac oedd just ddim yn sortio i'r amddiffynwr. Wel, dyna beth i 10 munud cyntaf llawn digwyddiad. Ond gol arall i Gaerdydd, a mae'r hediad nhw yn y gystadleuaeth yma. Maen nhw wedi sgorio cyn heddiw. 16 o goli ar y daith yma, a hynny heb ildio yr un gol. Shannon Evans sy'n cymryd y gic.
Bale yn cael ei hennill y peniad lawr gan Knox at Barker. Yna waith da fanna gan Lisa Owen yr rhif 2. Ond ddim yn mynd i gael y bas yn ôl wedyn. Ie, syniad da, Caerdydd trio chwarae lawr yr ochrau, ffeindio'r llefydd gwag i Lisa Owen yr lawr y dde, ond ia'r pel yn cweit gystal ac oedd hi'n disgwyl. Battle. Gydwech eto. Bale yn cyrraedd Sycli. Evans. Oedd yna lawio fanna, nagodd medd y ddyfarnwraig, a mae'r Bale gan Cyrnoc. Cyrnoc yn cael ei gwylio gan Smith. Ie, gwaith da gan Smith i stopio Cyrnoc o'r troi. Chos mynd yn troi, mae'n berig yn rhedeg tag ato mynd i ddifynwyr. Felly gwaith da gan Smith i stopio'r troi yna'n ganol cae. Da gweld Noel Mooney, prif weithredwr y gymdeithas bêl-droed yma, ac i fod yn deg a fo mae o'n gefnogol iawn i gêm y merched, ac yn fanteisio ar bob cyfle i'w chefnogi hi a'i hybu hi ar ei codis nwydd i hwnna'n bas sal allan gan Jodie Battle. Ie, maen nhw'n... Dyn nhw'n pan maen nhw gyda'r pêl, gyda'r meddiant, maen nhw angen defnyddio fo'n bach well. Mae weithiau maen nhw'n mynd mewn i'r cefn, gyda 5 yn y cefn, a wedyn maen nhw'n gweld o'n anodd i ffeindio pas ymlaen wedyn. Felly, falle bydd hynna'n rhywbeth bydd Jenny Sugarman yn edrych ar yn hanner amser. Ie, achos mae Marie Francis Jones fan hyn ar yr asgell den, ffeindio lot o le gwag. A mae Price yn cael ei tynnu fewn sy'n gadael y lle gwag i Francis Jones, ond dyn nhw'n methu ffeindio hi ar y funud. Bale wedi cael ei anelu at y chwaraewr newydd arall, Sarah Harvey. Ond fel sydd wedi digwydd braidd yn rhy aml o safbwynt Wrecsam yn y hanner cyntaf, maen nhw'n colli'r meddiant na. Mae honna'n Bale dda dros y cefn at Oldham. Oldham wedi mynd i gyrraedd ydi mai, ond oedd yr ymestyn yn ormod, ond braidd yn hawdd dros yr amddiffyn efo'r Bale syml na. Un Bale o'r amddiffyn drwy sy'n holli amddiffyn Wrecsam. Dyna pan gyti 3 yn y cefn, mae'n hawdd. Pan mae'r ar y dde ar y chwith gael ei tynnu allan, mae'r un canol yn cael ei gadael ei hun sy'n creu bylchau, sy'n gwneud y bas yna'n hawdd i Gaerdydd. A dyna ddigwyddodd yn fanna. Unwaith eto, pas fler. Colli'r meddiant yn rhad, Davies. Ond hwnna di'r bas o'n i sôn am gynharach, yn amlwg chwilio mi ffeindio Francis Jones ar yr asgell dde, sy'n mewn digonedd o le, ond nhw angen ffeindio'r pas sy'n gythrai ti, ac ar y funud ydy hyn yn digwydd. Craven, sa chi yn meddwl falle sa chwaraewyr Caerdydd, mae chydig bach mwy o bwysau ar y golwr. Ac ie, mae Katie Barker yn codi 2 fraich ac yn deud, o'n i wedi disgwyl fas yna gefnogaeth lawr yr asgell chwith na neb yna. Ie, hynna beth sy'n anodd pan ydych chi'n chwarae 3 neu 5 yn y cefn. Pan ydych chi'n amddiffyn, ydych chi efo 5, a ydych chi'n gallu cael y chwaraewyr fyny. Os ydych chi efo meddiant, ydych chi yn gallu cael nhw y wingbacks fyny, ond wedyn mae'n anodd wneud hynna'n gyflym. A wedyn mae'n mynd i fod yn anodd i Barker i cael cefnogaeth fyny fel striker. Lily Jones. A mae chwarae rôl y wingbacks mae'n ofnadwy anodd, achos ti'n gorfod bod yn gyflym yn ffit a gallu mynd i fyny i lawr. Ond sa gen ti'r chwaraewr sy'n gallu gwneud hynny, mae chwarae 3-5-2 neu 3-4-2 yn mynd i fod yn rili anodd i Wrecsam. Yng nghanol y cae, mae taclo Wrecsam wedi bod yn gadarn mewn nhw'n gystadleol. Oedd Josie Smith mewn yn hollol gadarn y fanna yn doedd. Ie, pwynt i profi fanna, dwi'n meddwl, oedd hi'n mynd yn galed yna, ond ie, nath o ddim mynd i dim byd, ond ie, mae hynna'n bach o momentum i Wrecsam i fod yn bach mwy corffolau yn y gêm. Ie, da chi'n teimlo, ydych bod nhw eisiau dod nôl mewn i'r gêm, maen nhw angen dod nôl mewn i'r gêm yn ydyn. Ac eith i fewn i'r dacl yn gwybod na mond y hi ddod allan o'r bel do, ond hwnna ddim cyfle i Gaerdydd yn hwnna'n y gweith. Ffion Price, hwnna'n syth yn erbyn Sycli. Chamberlain, dim nonsens. Phoebe Davies gafodd ei ffen iddi, ond y bel ymlaen gan Niamh Jenkins. Mi wneud Cook yn arbennig dda i gyrraedd honna. Dim yn gwneud ac yn mynd efo hi Sarah Harvey, y ferch newydd. A dyma fel mae'r meddiant, a dyna falle oedden ni ddeud ganol cae, ynde? Ie, a dwi'n
dwi'n synnu bod Wrecsam wedi cael llawer mwy na Caerdydd i fod yn onest, achos mae'r ddau tîm yn trio fforsio'r passes ymlaen, jyst cadw'r bel am bach, fel cadw'r meddiant, cadw passes fyr yn lle mynd yn hir. Mae'n wyntog, dwi'n gwybod pa maen nhw'n mynd yn hir o hyd. Hynny'n werth i bwysleisio, mae yn wyntog yma ydy. Ond rydyd sgwyd ar y fyny, mae'r gwynt am y Caerdydd, rydyn nhw'n gwneud y fwy o'r mantais. Cyffyrddiad hyfryd fanna'n doedd gan Josie Smith a gic yn cael ei hildio. A mi fydd Katie Backer. Wel, fydd hi'n blest efo hyn. Mae chyffyrddiad cyntaf hyn yn wych, dydy. Mae ffordd mae'n dod ar bel i lawr, gallu troi ar rhedeg, mae werth i weld. Holden, gwaith da gan ddi hi'n bywyd nanodd i Davies. Cynnoc yn ei bwydo yn ôl. Digon o grysau coch yn ôl. Holden ar draws, o falle chi'n meddwl falle bydde Michaela Cook di rhag weld y croesiad yna, di ymosod y bel chydig bach yn fwy. O Billingham di stopio i'r hediad, ydy mae sefyll wel, gan i weld, mae'r croesiad yn wych i fewn gan Holden, mae Billingham jyst yn dal i lle ar ymyl y cwrs 6, ond i fi, ti eisiau torri bol i mynd i fewn i ymosod o'r hwnna, achos mae'n gret o bel. A mae hynna'n falle rhywbeth mae Lily Billingham tymor yma heb wneud digon. Dwi'n meddwl mae jyst i sgorio rhwng 4 gôl, ac dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth sydd lacking yn ei gêm y tymor yma. Swapping gyda Holden, mae'n mynd ac yn croesi peli fel la. Mae rhaid i rywun fod yn y cwrs Cosby i Cosby, Wrecsam. Mae'n gwybod, Lily Jones, cadw'r meddiant yn mynd. Chwilio am Backer, Backer yn cadw'r bel yn fyw. Mae hwn i goredeg. Mae'n mynd drosodd, a mae dyfarnau cynorthwyol i fod yn deg wedi gweld hynny, ond oedd hwnna'n fwy pwrpasol gan Wrecsam yn doedd. Ie, mae'n diddorol iawn i gweld. Mae yna symudiad o Lily yn mynd allan ar y asgell a Maria Francis-Jones yn mynd mewn i'r canol cae. Dyna mae'n tebygol o Lily yn gwneud hynna llawer, ond mae hynna'n weithiau, maen nhw'n trio symud am ddiffynwr, a wedyn Barker eto yn trio gwneud rhywbeth yn y box. Mae Michael Williams yn prif weithredwr Wrecsam, gyswch chi gip hefyd ar Humphrey Kerr a'r enwau sydd wrth gwrs yn llawer mwy cyfarwydd oherwydd y sylw cyfryngol mae Wrecsam yn gael faint. O hon ni fysa'n gallu enwi prif weithredwr ac y chyfarwyddwr clybiau eraill, ond maen nhw'n dod yn enwau cyfarwydd. Ac ar hyn o bryd mae Gemma Boder yn cadw trefn bach dda ar y gêm, a dim yn hawdd dyfarnu mewn amodau fel hyn chwaith, a mae wedi chwarae'r fantes pan mae'r cyfle wedi dod i wneud hynny. So mae cael y dynnu yma sy'n fan o'r clwb y dynion yn dod i wylio'r genod yn dangos faint o bwysig ydy tîm y genod iddyn nhw. So maen nhw'n dod i gefnogi, a chedan ni'n y gogledd, so sydd yn gret iddyn nhw, ond ia, mae'n dangos pwysigrwydd tîm y merched i'r clwb yn gyfan. Ie, Michaela Cook ddim yn hapus am yr eildro. Mae'r bas tuag ati hi, wel, yn syml yn rhy galed o'r llawer. Mae hi yn un o 5 o chwaraewyr sy'n chwarae Caerdydd sydd wedi ennill y tlws yma. Dim yn hawdd yn y gwynt yma, mae cic felly'n dangos am ar bel gan Billingham, a Billingham yn creu chydig bach o lef i hi hun, mae chwilio am Holden sy'n o gyntaf, ond yn ei gwarchod hi mae Francis Jones a Lily Jones. Mae yna ddwy opsiwn fyny'r cae. Evans gafodd ei phen iddi, mae hi'n gampus yng nghanol rhan ddiffyn na. Mewn ar y capten, a mae yna drosedd fanna. A mae'r ddyfarnwraig, fel o'n i'n deud, yn chwarae'r fantes. Cook eto tacl gadarn, tacl gywir, bwysig gan y newydd ddyfodiad Harvey, ac yn sydyn yna dan yn y gêm yma. Da chi'n teimlo'r tempo'n cynyddu, y ddwy garfan yn mynd amdani hi, ac unwaith eto Harvey mewn ar Cook. Ac yn y diwedd, mae Madam Dyfarnwraig yn penderfynu, dwi am chwythu'n chwipa, ond mae'n trio gadlu'r gêm rifo. Ie, dwi'n falch nath i yn gadael y fantais na fynd wedyn, achos oedd yn siawns i Caerdydd. Nath nhw'n cymryd o, ond mae'n dda i gweld bod y dyfarnwr yn trio i cadw'r gêm i flow. Yeah. Ond oedd y dacl ac yn harfu ar allan i'r cwrt Cosby, fwnco, oedd hi'n gorau ennill y belch oedd Lisa Owen i fewn drwad yn y bocs. Ia, allweddol. Price, nid am y tro cyntaf, yn cael cyfle i fwydo o gicrydd o'r asgell dde yna.
Bydd y pennau'n cael ei gwylio ar ôl y gol yn y tro yma. Wrecsam yn llwyddo i glirio fyny tuag at Katie Barker. Nôl mae'n dod. Phoebe Davies nad e. Ond law i'r wyneb fan. Mae yn cyfri fel anaf i'r pen. A dwi'n meddwl mae Megan Bowen ydy hi naci. Olden ydy hi. A mae hi mynd lawr. Fe gafodd hi ryw slap i'r wyneb. Can you weld? Dim yn trio hynna. Ti'n gwybod damwain oddi. Ond pan ydych chi'n cael bus i llygad, mae'n mynd i fod yn boenus. Felly, damwain oddi. Mae weld yn iawn. A cyfle i ni gael eich atgoffa chi a cwpan Gyngor y Dynion yr wythnos nesaf. Rownd Derfynol rhwng y Seintiau Newydd a'r Bari yn fyw ar S4C am rhaglen i'n cychwyn. Dydd Sadwrn nesaf am 4:45 y mynwch ani bryd hynny. Ac os wedi mor gystadleuol yma hon di bod hyd yn hyn, bydd hi'n gêm dda. Francis Jones. Y gêm yna'n cael ei chwarae gyda llaw ymhen y bont. Wedyn, o bosib, y Bari chydig bach mwy bodlon ar Seintiau Newydd. O, mae hwnna'n bas lac gan Phoebe Davies. Syth at Billingham yn y berig fan hyn. Billingham ystyried pob opsiwn. Ac yn y diwedd yn oed i gormod, mae'n mynd i gael ail gyfle. A gwaith da, pwysig gan Liz Craven, a mae'n gic gornel. Dwi'n meddwl mae Billingham wedi deffro'n bach yn y 10 munud diwethaf. Nes i deud bod i heb sgorio llawer, felly mae wedi clywed fe. A mae'n trio yn bach mwy nawr, ond mae pawb yn gweld bod Billingham yn gallu gwneud pethau fel yna. Felly, mae diddorol i gweld sut mae hi'n neud am y weddill y gêm yma. Ffion Price, unwaith eto i gymryd y gic osod. Ac yn y gwynt, mae'n siŵr o fod yn berygl. Hwnna'n beniad pwysig iawn gan Jodie Bartle. So, da ni'n ofn dweud bod Billingham yn gêm ddistawt. Achos wyt ti'n gwybod beth mae'n gallu gwneud ar eiliad. Ond mae wedi cael cychwyn eitha araf eitha distaw i'r gêm, ond fel da ni'n dweud, da ni'n gwybod beth mae'n gallu droi a beth mae'n gallu greu ar ddim byd. Peniad amddiffynol da, ond wedi ildio cic gornel arall. A dyma sut ddoth unig gol y gêm hyd yn hyn. A mae Evans ar y llinell 6 yn aros eto Bale yn hongian. O, mae Craven yn cael cyffyrddiad, mae'r postyn yn cael cyffyrddiad hefyd. Ac ond am llawer o sicrwydd na'r amddiffyn yna, ond maen nhw wedi llwyddo i ddod ar Bale. A maen nhw wedi gwastaffu hi. A gwaith da, chwarae teg gan Barker, ond peryg. O, Gwynt yn chwarae rhan mawr yn hon, mae'n cadw'r Bale yn uchel, mae Lizzie Craven yn gorfod penderfyniad, a mae'r crowdio o'r i gwmpas sy'n gwneud o'n anodd iawn i ddod i gallan i drwy dwrn i'r Bale. Mae'r cic cornel gan Olden yn arbennig, achos mae'n cyrlio at y postyn pellaf yna, a mae'n anodd i amddiffyn hynna yn y gwynt yma. Pediad da gan Billingham, mae hi di aros i lawr, ac yn y cyfamser, nawr te! Mae hwnna'n ddadleuol o Wrecsam ar ymosodiad oedd y Bale drwad fwy na lai at Eva Suckley, a mae'r ddyfarnwraig yn tynnu'r chwarae nôl achos bod Billingham di aros lawr. A dyna pam mae chwaraewyr Wrecsam yn protestio. A thi lawr yn gafel ni ffen, a dyna pam oedd yr ddyfarnwr yn gorau chwthu chwyban, ond neu fi feddwl, chos mae wedi mynd lawr a wedyn mae wedi wedi gwallt. So dwi'n siŵr na gafel ni ffen neu gafel ni ffowni tel. Ac i fod yn deg, oedd y ddyfarnwraig reit yna, a rhywun sathru ar ei gwallt i. Falle bod gan Wrecsam le i gwyno, ond y ddyfarnwraig hefyd i fod yn deg â hi, a gofal am Billingham. Mefiant sy'n mynd i gael ei nôl. I'r tîm oedd yn ymosod. Mewn i ail hanner o'r hanner cyntaf. Gobeithio fydd y Bale yn cael ei gollwng cyn diwedd y hanner cyntaf. Mai. A mae'r Bale gan Smith. Syniad da! Bobl fach, mae Barker o'r diwedd wedi'r rhwydo. Oedd isio troi. Ac fe nath hi. Ac fe drychodd Suckley. Ac fe daniodd hi. Ac mae Wrecsam yn gyfartal. A maen nhw wedi ymateb yn y ffordd berffeithia. Mi fydd Cerin Chamberlain yn cwestiynu hun. Ond mae Wrecsam yn gyfartal. O'n i jyst yn mynd i ddeud, dydy Wrecsam heb destio
Chamberlain yn y gol eto, dyf di gorau wneud yn byd y funud rwan, ond dwi'n falch bod Sedley wedi codi ffen a dwi'n mynd, ti'n gwybod be, dwi'n mynd i drio hon. A ia, swn i yn cwestiynu Chamberlain, mae ar ei llinell. Dylse, di gael cryfach ella? Dwi'n meddwl o Smith yn penderfynu'n dda fan yn gweld bod Meg Bowen wedi dod oddi ar Suckley ac yn gallu roi oddi. Dwi'n cytuno ddyle Chamberlain di gallu symud i traed yn bach mwy, mynd mwy dyfn yn y gol, a wedyn fysa wedi gallu cael llaw cryfach ar y pêl. Just traed chydig bach cyflymach, sydd wedi cael rhyw allan ychwanegol. Wrecsam 1, Caerdydd 1, a mi oeddwn ni'n darogan gêm agos, a dyna'n union sy'n ganddo ni. A dwi'n meddwl mae hynna'n really bwysig i Wrecsam achos yn y ail hanner, byd nhw efo'r gwynt a gallu mynd amdani. I cael gol yn y hanner gyntaf yma yn rhywbeth mawr i Wrecsam. Francis Jones. Mae wastad ar gael, mae hwnna'n bas fach glyfer ar Barker. A Barker, chwilio am gyfle ar gydio. Phoebe Davies. Hwnna'n llac am Phoebe Davies a mae'r momentum wedi cael ei golli. Ie, llawn heddiannol i'r Wrecsam. Dwi'n mynd wedi gweithio'n galad i ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Dy'r penna heb ddisgyn, maen nhw wedi gweithio'n galad. Mae Lily Jones a Smith yn ganolcaid i ennill y tackles. A mae Barker fel mai o hyd yn edrych yn berig pan mae gael y pel wrth raid. Croes. Angen i Gaerdydd ddechrau eto. Y wyrgydd dda yma, dyna sy'n dod o gystadleuaeth dda Billingham. Gwaith ardderchog gan Cook i ennill honna nôl. Cyfle Owen. Coed i mewn. Sydd allan, cic gol fydd honna. Rwy'n ni jyst gweld o'n achos tra mae Craven yn gwybod beth effaith y gwynt a bob cic wedi gymryd, maen nhw wedi mynd yn ychal i fyny. Swn i jyst yn meddwl sa'n licio gweld ni'n chwarae draed o fan hyn, achos mae hon yn mynd i fyny'r awyr a mae'r gwynt yn mynd i'w dal hi. Efo'r gwynt, da chi'n gwybod pam dyn nhw'n chwarae'n fyr, achos di Caerdydd ddim yn pwyso nhw'n fel agresif iawn, a wedyn fysa chi gallu cael gwell pas ymlaen wedyn, yn lle bod mynd allan am tafliad. Billingham eto. Cyfnod tawela y gêm, ond Caerdydd yn cadw meddiant ag ar y gair mae Billingham yn ei cholli hi. Lily Jones yn gwahodd yr hediad gan Francis Jones, ond yn cael ei darllen yn dda gan Hannah Power. Dwi'n meddwl weithiau pan mae Caerdydd gyda'r meddiant, dyn nhw'n switcho'r pêl digon gyflym, achos mae Wrecsam efo 5 yn y cefn, dyn nhw'n efo'r asgellwr na i mynd i pwyso yn uchel, felly os maen nhw'n switcho fo mwy gyflym, byd nhw'n cael llawer mwy o llwyddiant. Gosef gan y capten Hannah Power ar un o'r ddwy newydd yfodiad yn Hym Wrecsam. Mae Francis Jones wedi fewn i'r gêm chydig bach mwy. Di gwneud y mwy o'r gwagles sydd gyda ni ar y dde. Mae Wrecsam wedi gael dipyn o lwc wrth dechrau ffeindio thrai ti. Knox. Hongian fel mai. Na law man o'n cwmpas ni. Lily Jones! Wel, dim byd i golli. Oedd na ambell un o'r dorf yn sgrechian. Seitha, mi nath i. Mae'n bach fel slow motion yma, pan oedd ni'n mynd am y foli na, ond mae pawb yn gwybod bod Lily Jones yn gallu gwneud hyn. Mae'n bach yn fler, ond wedyn mae'n syrthio ddi, a mae'n cael, a mae just yn mynd ochr anghywir i'r postyn. Gafodd ei afel hynny. Oedd hi mor agos o hynny. Ac Lily Jones, dim ond tair gol yn y cyngrair, wedi cychwyn bob gêm. Mae'n un o'r enwau cyntaf ar y rhestr.
A mae tîm Wrecsam yn cael ei dewis. Ac efo be gyda hi gynnig, pam ddim cymryd ergyd o allan i'r cwrs Gosbi. Achos mae'r goliau gyda hi i allu sgorio o fanna, a dim gwybod dim bain yn cymryd ergyd. Yn wedig be mae'n newid fel sygling gwneud. Felly pam ddim. Davies. Tipyn o le, yng nghanol y cae. O hwnna bel ardderchog! Oedd na gam sefyll? Oedd mi oedd na. Ond am chwip o ergyd ac am bas i'r cwrt. Ie, oedd Wrecsam gyda meddiant a ddim pwysau yn canol cae. Ac yn, mae'n pas arbennig o dda. Cyffyrddiad dda gan Hillian Knox fanna, ond wedyn, ti'n mynd yn bach rhy sydyn. Ac am sefyll fanna. Ond, pêl arbennig, cyffyrddiad arbennig, ond, Siom bod i, offside. Wel, mae Hillian Knox yn sgorio'n rheoledd yn y gystadleuaeth yma. 4 o goliau ganddi hi hyd yn hyn. Mae hynna newydd angos i chdi pam dydyn ni, cos mae'n gallu tro cyffyrddiad cynta, dan bwysa yn y cwrt Cosby a gallu ergydio fel yna. Hwna'n bas fach heriol yn ôl at Cerin Chamberlain. Barker. Andach chi olygfa sy'n yn tanlinellu mor dair. Mae'r chwaraewyr yma, mae'n frwydr gystadleuol dda yn y rownd derfynol yma. Mae Barker yn neud yn arbennig o dda. Mae'n mor gryf i amddiffyn y bêl. Mae'n neud popeth i ddim gadael Caerdydd cael siawns ar y pêl. Ond mae'n gwneud bywyd Hannah Power yn eitha anodd yn canol y cae. Mae Hannah Power yn trio cadw ei chorff tu ôl i gadarn, ond mae Barker yn gallu troi dydy ag am ei berig. Mae'n troi ar amddiffynwr, mae'n berig. Wel, mae'n amlwg wedi bod yn ymarfer cic o fan hyn ar y cae ymarfer, ac y gobaith ydy na fydde fan gorffen fel na. A Fei Knox sy'n newydd yn cyfareddu ni efo'i chyffyrddiad a'i hergyd yn taro'r gic, wel nid o fe, biti. Oedd hi'n eitha bell honna hefyd, a gyda'r gwynt, ni wedi siarad am y gwynt yn barod, ond falle jyst roi mewn i'r torf yn y penalty box fanna fysa'n well, ond Hyder amddiffynol gan Caerdydd. Wrecsam yn pwyso, dyn nhw'n talu unrhyw bris am yr hyder yna. A'r bêl yn newid o'r dde i'r chwith at Fion Price. Mae Cook di newid asgell. Mae hi'n ar o'r chwith. Bêl yn cael ei chasglu gan Smith. Knox. Bron iawn a chanfod Sycli. Glosedd yn cael ei rhoi. Tacl o'r cefn, ond bod wedi cyrraedd bel, ddim tacl o'r cefn. Sycli yn cael ei chosbi. A hynny oherwydd i safle hi'n gwneud y dacl mae'r gwynt. Da chi'n teimlo yn codi yma. A mae'n mynd yn gynyddol stormus. Pynd allan gan Battle, y capten. No mewn o te. Ydy bawb wylio hon ofalus. Mae'r bêl yn adlamu yn y cwrt. A'r cyngor i amddiffynwydd o'r arfer. Pidiwch gadlu'r bêl adlamu. Lora Cynnog oedd isio manteisio. Mae'n y gyfle fan hyn i Barker ddod â hi. Barker yn cael ei chael awr. O, mae'n dal i roi pwysau ar Fion Price. Dwi'n rhoi dim byd am ddim nac dyn. Mae Barker na fel terrier, dim yn rhoi lan. Sy'n byd gwell na gweld am ymwysodwr fel. Hwn y rediad da gan Olden allu dynnu'r bêl yn o, neb yno! Ac unwaith eto, da chi'n edrych i gyfeiriad Michaela Cook. Nath i wneud o ar y postyn lawr o'r asgell dde. Mae di wneud o eto lawr o'r asgell chwith. Do ddim yna nagodd. A beth sy'n siomedig o gen i amser i godi ffen a pigo chwaraewr glas allan yn y cwrt. Ond nath i jyst taro hi ar draws y gol sydd yn bel gret, ond do'n neb yna unwaith eto. Maen nhw'n gwybod, oedd o'n gyfle. A mae hi'n gwybod.
y famraig am roi y fantes os o'n bosib, ond drosedd un arall ar Billingham. Y tro yma gan Phoebe Davies. Agosau at 10 munud ola hanner cynta cystadleol tu hwnt. A'r peli uchel o'r ciciau gosod sydd wedi bod yn drafferthus i Wrecsam. Do, mae'n nid yn achosi problemau do drwy'r hanner cyntaf. Ffion Price sy'n ei cymryd nhw. Mae hyd yn hyn, boed nhw'n giciau'r hyd neu'n giciau cornel, maen nhw wedi bod yn heriol. Yn enwedig yn yr amodau yma. Ac o'r diwedd mae'n cael caniatad i gymryd y gig. Mae'r golwr yn aros ar ei llinell a hynny'n gall. Na te. Gormod y Rhysau glas yn ôl i ata Lily Jones rhag cyrraedd y bel. Michaela Cook sy'n, fel yn ei sôn, di symud o'r dde i'r chwith. Allan o'r bel at Price. Cook eto. Lily Jones efo hi. Kick gol, dim mwy na hynny. Gwaith da gan Lily Jones. Mae nhw'n cwestiwn oedd na bwys yna, dwi'n meddwl, oedd hi jyst wneud i gwaith yn da. Bod yn gorfforol. Diolch fel sydd Cook yn mynd i... O, na byd yn hwnna. Ein byd yn hwnna. Ond dyna ei chryfder i. Mae'n weithwraig ddi-gyfaddawd. Neith hi byth roi fyny, neith hi decluso bob peth sy'n angen i decluso. Bydd hi'n fodlon? Ie, dwi'n meddwl ar hanner gyntaf yma, 1-1 yn mynd mewn. Os mae'n aros yn 1-1 tan y hanner amser, dwi'n meddwl bydd hi'n fodlon ac yn gallu mynd am y ail hanner yma, yn enwedig gyda mynd y ffordd arall a defnyddio'r gwynt fel mae Caerdydd probably ddim wedi wneud gymaint. Unwaith eto. Gret o bel i Francis Jones ar yr asbell dde. A Francis Jones Gret o di bel creu allu am bel mewn gan ei hi wedyn. Oedd hwnna'n chwarae da iawn gan Wrecsam. A pawb yn cynnig i hunin. Ac yn y cyfamser Oldham a Rediad. Mae'r ddau dîm wedi cael cyfnodau da. Mae'r ddau dîm wedi bygwth. Byddech chi'n chwarae gêm dda, mae pawb efo'r hyder, mae pawb eisiau'r bel, mae pawb eisiau bod yn rhan, mae pawb yn chwilio, mae pawb yn dangos opsiwn i'r person ar bel. O dan drwyn y ddyfarnwraig, y drosedd gan Phoebe Davies a'r Michaela Cook, oedd hi'n dacl galed. Ie, dwi'n meddwl nath hi yn cael y pêl fama. Falle'r pêl ac y person hefyd, ond falle oedd y dyfarnwr yn iawn fama. Mynd fewn efo'i ffenglin nath hi gyntaf, de. Unwaith eto, cic osod, felly unwaith eto Ffion Price i'w chymryd i. Agosau at y 5 munud ola. Mae hwnna, nid yma tro cyntaf nhw straffus. Liz Craven, oedd hi'n gwybod beth oedd hi'n neud, ond ar y eiliad ola, nath i ryw feddwl, ydw i'n gwneud y peth iawn. Oedd hi'n edrych ydyw bach yn nyrfus doedd ar yr eiliad ola yna wan. Ond oedd Caerdydd yn honni bod wedi cyffwrdd y bel fi llaw, gan i weld. Oedd hi falch iawn o weld y bel yn mynd heibio postyn. Gydwch ni ddau fel yna. Owen. Cyffyrddiad da, cyffyrddiad cyntaf da gan Francis Jones. Ceisio rhyddhau Barker. Nawr te, mae Barker yn mynd amdani, mae Sypli yn y canol. A chic gornel fydd hi, ac chwarae pwrpasol pendant da gan Wrecsam fanna. Ia, a chwarae pêl-droed haw, cadw bel i draed, ffeindio pas nesa, a yn amlwg Barker yn creu. Nath nhw symud y pêl oddi ar pwysau a switcho'r pêl yn rhywbeth hawdd i wneud pan ydych chi gallu cael y gwagle, a mae Maria Francis Jones yn gallu gwneud hynna. Mae hi'n gweld y rhediad gan Barker wedyn, sy'n dim yn stopio Barker. Ac yn ei bod dim yn sydyn, de? Yn trio dal Caerdydd allan o siap.
Knox i gymryd y gig gornel. Y cwrt 6 bron iawn o'r llawn ac y gallai'r cwrt 6 fod. Pwy sy'n cyrraedd gyntaf? Mae'r bêl ymlaen. Tuag at Olden. Olden yn dal y bêl. So chydig bach gormod ar honno yn yr amodau yma oes Ffion Price ar ei holi. A mae hi'n cydnabod oedd y syniad yn dda. Ie, oedd y syniad yna be maen nhw angen wneud, achos wedyn maen nhw'n mynd 1 erbyn 1. Ond ie, maen nhw'n gofod cael pas na mwy daclus i wneud hynna. Lily Jones. Ie, switch na ddech chi sôn yn gynharach ni at maen nhw'n gorfod yn gyflymach. A mae'r bêl yn gorfod bod chydig gwell ond ie, gwynt ato'n yn chwarae rhan hynny. Mewn at Cook. Cook, mae hwnna'n mynd holl ffordd ond heibio'r postyn. Dwi'n yn siŵr oedd hi'n bwriadu honna fel ergyd neu groesiad, ond oedd y golwr yn unman ac oedd Wrecsam o'n helynt. Ie, a chi'n gweld fama, maen nhw yn switcho allan i'r asgell. Di Maria Francis Jones ddim yn gallu dod nôl, a wedyn mae Cook yna, ac ie, dwi'n meddwl mae'n trio croesi, ond mae'n edrych fel mae'n edrych fel bod o'n mynd i seithi am y gol, ond ie, mae Liz Craven yn falch bod o'n i mynd allan. Tasai wedi mynd i fewn, fasai'n deud bod ni'n bwriadu seithi, dwi'n siŵr nawr te. Gêm ryngwladol rhwng Sieca a Chymru. Mae hynny ar y trydydd o Fawrth, a hynny am 10 o'r gloch ar S4. Y gêm gyntaf yn yr ymgyrch i'r menwod ar y lefel rhyngwladol ar uchelbwyntiau ar S4. Fel y bydd bob un gêm. Ac yna Cymru yn erbyn Montenegro, hynny ar y 7th o Fawrth. Felly 2 gêm fydd yn cael sylw mawr ar gychwyn yr ymgyrch ddiweddara i'r menwod rhyngwladol. Mae Caerdydd yn dechrau cael bach mwy o llwyddiant lawr asgell wan. A mae Phoebe Davis yn gofod dod dros i cyfro Maria Francis Jones. Felly mae un o'r canol cae yn gofod dropio mewn i'r llinell olaf fanna. So falle bydd hynna'n rhywbeth bydd Wrecsam yn sôn am hanner amser yn y changing rooms. Ie, ac ella gorym dyn ôl i chwarae 4 yn y cefn, achos mae Francis Jones yn cael ei tynnu. Da ni'n gweld o'n mynd yn ôl. Just i gau y bwlch, achos mae Cook yn rhydd yn fan hyn ar y sgell chwith yn aml. Mewn i 2 funud ola hanner cyntaf cystadleuol da. Francis Jones. Mae Evans. Mae hi di chwarae yn dda iawn. Hi oedd yn hawlio'r gol gyntaf. Mae wedi bod yn destun trafod yn ystod yr hanner yma. Pwy cafodd y cyffyrddiad ola. A mae pawb i weld yn gytun. Mae oedd hi ar amddiffyndraig Wrecsam. Fe cael y Wild Goose y doth y cyffyrddiad ola, ond oedd hi'n gornel dda. Fe gododd Evans yn dda. Mae jyst yn darllen y gêm yn dda ar amddiffyn ydy. Mae'n gallu chwarae fel sweeper neu fel amddiffyn o'r canol. Mae'n darllen y dda. Mae'n brwsio fyny ar o beth bynnag sy'n dod gan Wrecsam. Twt gan Phoebe Davis. A sbiwch ar Billingham. Mae pawb yn canol sgiliau technegol Billingham, ond mae'n gallu bod yn weithgar tu hwnt hefyd. Sawl opsiwn. Un di'r captain Power. Power yn chwarae'n saff. Mewn i'r funud ola'r 45. Cynnog Billingham. Mae'n heibio Lily Jones braidd yn hawdd. Oedd hi'n anlwcus fan'na. Nag oedd yna gyffyrddiad bach fe geisiodd i ddal i fynd, a mae hon yn gic mewn safle addawol i Gaerdydd yn eiliadau ola'r hanner cyntaf yma. A da i di sôn am Ffion Price a'i ciciau gosod, so di'n disgwyl mae hi fydd yn manteisio fama. Oedd hi'n tacl blinedig a Lily Jones. Oedd hi'n... Tiach chi'n disgwyl chydig bach gwell, a mae'n gwybod faint o sydyn ydy traed Billingham. Felly disgwyl chydig bach gwell gan Lily Jones. Aros ydyn ni weld faint o amser ychwanegol fydd hefyd, ond mae'n bosib. Mae dyma mewn gwirionedd ydy cyfle gorau ola yr hanner cyntaf yma i munud yn unig. Mae'r gêm di llifo. Mae Ffion Price a'i golygon ar fynd yr holl ffordd. Mae'n ar o'r bar. Nawr te, mae'n disgyn i'r hwyd yn y diwedd gan Cook. Oedd gan Michaela Cook gymaint o amser. Hi oedd y cyntaf ymateb pan oedd y bêl yn ôl oddi ar y bar, ond oedd o llawer iawn rhy hawdd
a'r cyfan yn deillio o gigffio Price ac am ddiweddglo i'r hanner cyntaf. Wrecsam 1, Caerdydd 2. O, mam bach Wrecsam. Oedden nhw'n gwylio Michaela Cook. Oedd hi ar y trawst. Nath pob jyst sefyll yn llonydd. A da iawn Michaela Cook i oedd y cyntaf i reactio i'r bel yn dod oedd ar y trawst. A am amser i sgorio. Dyna be mae Wrecsam. Maen nhw dda am y ffeis gynta o'r ciciau, ond y ail ffeis maen nhw'n gofod bod yn bach ymateb yn well na hynna. O, llwyth o le. Llwyth o le yn y cwrt iddi. Ac gorffan i'n hawdd yn y diwedd. Os na droiad arall yng Nghyntfon. Yr hanner cyntaf yma, y bel at Barker. Barker yn troi, sbiwch ar y cysau glas o'i chwmpas i. Mae gan Lily Jones. Lily Jones nôl mewn. Oedd hi'n bwysig bod y cyffyrddiad yn dod oddi ar y golwr yn gywir. Ac ar y diwedd oedd y bel na mewn gan Lily Jones. Oedd hi'n digon cywir ac oedd hi tu hwnt i sicli. A mae'r cyfle di mynd. A mae Caerdydd yn mynd i gael mewn ar yr egwyl ar y blaen. Oedd hwn yn cyfle arbennig o dda i Wrecsam. Llawer o phases yn y ymosod yna, ond ddim yn digon dda yn y cic olaf gen Lily Jones fanna, ond ymateb arbennig o dda gen Wrecsam ar ôl y gol. Da ni fyny lawr, da ni chwyth i dded, mae'n on-stop o fyny fan hyn. A dyna chwiban ola yr hanner cyntaf. Wel, Caerdydd yn mynd ar y blaen efo peniad ddoth yn y diwedd o ddiar am ddiffynraig Wrecsam, Michaela Wildgoose, ac yna sicli yn dod â Wrecsam yn gyfartal efo ergyd gampus, ac oedd hi'n edrych fel tai am orffen yn gyfartal, ond yna, wel, Michaela Cook yn ychwanegu at y ddrama, gymaint i'w drafod. Drafodwn ni'r cyfan pan ddwch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni, wel am hanner cyntaf i ni wedi cael yn Rownd Derfynol Tlws Adran. Caerdydd yn mynd ar y blaen ar ôl 7 o funudau a wedyn tipyn o erged gan Eva Sicli wneud hi'n 1-1, ond wedyn ni Michaela Cook yn torri calonnau Wrecsam y munud olaf yr hanner gyntaf sy'n golygu ta'r adar gleision sydd ar y blaen o 2 gôl i 1. Ac mae yna hen ddigon o drafod yn y gwynt ar glaw yma yn Stadiwm Dinas Bangor. Wel nia, am hanner cyntaf, ond ti'n credu mae fe'n deg i ddweud, Wrecsam oedd siŵr o fod y tîm cryfa yn yr hanner cyntaf, ond Caerdydd sydd ar y blaen. Ie, dwi'n meddwl, nath Wrecsam cael mwy o meddiant yn y hanner gyntaf yna, ond dwi'n meddwl y profiad, nath ni sôn am cynt efo Caerdydd, maen nhw'n gwybod sut i sgorio, maen nhw'n gwybod sut i fod yn clinical o flaen y gôl, a maen nhw wedi dangos yna gyda 2 gôl. Ond, ie, dy'r gêm ma ddim drosodd eto, mae'n gêm arbennig o dda, a ie, mae yna 45 munud i fynd. Ie, ni wedi cael ein sbwylio hyd yn hyn. Reite, nawn ni weld y gôl gynta. Nawr nia, o'n i ddim yn hollol siŵr pwy gath y gôl yma, ond gôl i'w roed i hunan gan Wild Goose oedd hi, ond o ti'n gweud yn dy Sylwebaeth di, mae'r holl symudiad yma o'r gicornel yn wych gan Caerdydd. Ie, dwi'n meddwl y symudiad Shannon Evans yn dod o flaen am ddiffynwr yn rhoi Wild Goose i ffwrdd ac mae o'n dod oddi ar phen hi, ond y symudiad gan Evans dwi'n meddwl sy'n creu hynna. A Siom cael own goal, ond ie, mae hynna'n digwydd mewn set pieces fel yna. Ie, a Siom enfawr i ildio mor gynnar yn y gêm, ond fe nath Wrecsam ymateb, a i fi'n joio hon, Eva Sicli, a thi amdani, mae'n dipyn o ergyd, ond os eisiau Cerin Chamberlain yn y gôl edrych ar ei hunan o ran y gôl yma? Ie, dwi'n meddwl mae'n arbennig o dda gen Smith fama i gweld bod Sicli ddim gyda amddiffynwr ar ei chefn, ac mae Sicli arbennig o dda yn seithi fanna. Dwi'n meddwl mae Cerin Chamberlain yn mynd i fod yn siomedig am ddim symud i traed yn bach mwy gyflym i mynd yn mwy difn mewn i'r gôl, achos dim yn cael llaw digon cryf i mynd o fod dros y traws, felly bydd hi'n siomedig gyda hynna, ond am streic gen Sicli. Ie, ti'n timlo, oedd hwn yn adeg yn y gêm ble oedd y momentum yn sicr gyda Wrecsam, a ni mor agos i hanner amser, ond o'n i'n sôn amdano ddi cyn y gêm, Michaela Cook. Wel am gôl oedd hon, a mae fe'n bach o ystrydeb, ond hwn yw'r amser gweitha ildio ni. Ie, a cic osod eto, cic cornel oedd y gôl gyntaf, wedyn cic rhydd fama. A nes i deud yn sylwebu bod Wrecsam yn dda yn y ffeis gyntaf o unrhyw cic osod, a wedyn maen nhw'n gofod ymateb yn well. Mae'r striker yn cael gormod o amser fanna, ac mae'n gôl hawdd i hi, efo ddim pwys ar ei chefn. Ie, os oes i'n chwaraewr i ti ddim moyn gadael gyda gormod o gwagle, Cook yw hwnna. O ran Jenny Sugarman, rheolo Wrecsam, beth ti'n credu bydd hi'n neges hi hanner amser i'w thîm hi? Ie, dwi'n meddwl bydd hi'n siomedig efo'r gôl ail nag yn Caerdydd. Mae'n enwedig fel nes i dweud, just cyn hanner amser. Ond bydd hi'n hapus efo sut mae'r perfformiad wedi mynd. Ond dwi'n meddwl bydd y gwynt yn helpu Wrecsam nawr. A ie, bydd hi'n dal isio yr un faint o egni ac pwys yma Wrecsam wedi rhoi ar Caerdydd yn y gêm yma. A just yn gloeni, y gwynt, faint o ffactor mae'r gwynt yn mynd i fod yn yr ail hanner yna? Ie, ti'n gwybod, mae Caerdydd wedi sylwi bod hynna'n helpu yn y cicio osod, a maen nhw'n rhoi ar ben y gôl geidwad o hyd. Felly wneith Wrecsam probably wneud yr un peth. Mae'r gwynt yn anodd i chwarae mewn, ond mae dal efo 45 munud i fynd, a dwi'n edrych ymlaen i gweld sut mae'n mynd. Wel nia, diolch yn fawr iawn am y tro. Nawr, mae yna hen ddigon o bêl-drod i ddod yma ar S4C a Cwpan Cymru fydd yn hawlio'r sylw y Flint yn erbyn Bangor. Y rhyl yn erbyn Caernarfon o ran y dynion, hwnna'n digwydd ar penwythnos y 7fed a'r 8fed o Fawrth, a wedyn ni, fe fydd Wrecsam a Caerdydd yn cwrdd unwaith eto yng Nghwpan Cymru Bute Energy, hwnna hefyd yn fyw ar yr 8fed o Fawrth ar S4C. Wel, mewn cwpl o wythnosau, mae yna gyfnod cyffroes iawn yn dechrau i dîm menywod Cymru wrth iddyn nhw ddechrau'r daith gobeithio i gyrraedd Cwpan y Byd ym Brasil 2027, a mae cyn chwaraewr Cymru Katie Sherwood yn cadw cwmni i Nicky John.
Diolch, Sianad. Yeah, Katie, I've got to say, I do feel for you. You've just done a mad dash down from the gantry, all the way around the perimeters, through the crowds to join me. Thank you. Welcome. Let's begin with the World Cup qualifiers that are on the horizon now. A short period away, lots to look forward to, lots of excitement. Yeah, it's really exciting. I feel like this is a new era for this Welsh team. We've seen some retirements in Jessica Fishlock and Kayleigh Barton, and we're in League B, so we're expected now to top this group, reach the playoffs and qualify for another major tournament. That is the expectation that we have on these ladies now. Yeah, absolutely. And it's very timely as well that you mentioned those two ladies, Kayleigh Barton and Jess Fishlock. Announcement from Rhian Wilkinson this week that they now join her technical staff. It's a really exciting prospect for them as well, isn't it? And a very different challenge to what they've done previously. You know, they're both Centurions. They both have, you know, a number of caps between them. And they have such great experience across many leagues, across the world. And I know that they're both really intelligent players as well. I know Kayleigh's gone through all her coaching badges and she's been really highly talking about the FAW and how she's been mentored through. And for Jessica Fishlock, we know the calibre of player that she is, her elite mentality, you know, what experience and intelligence can she bring to this group. I think they would have been foolish not to bring her in and have her involved. I've got to turn our attention back to this afternoon. What a second half we've got ahead of us now. I mean, what a finish to the first half that was. Yeah, this cup final is everything what I expected to be. High pace, high tempo, with two teams who are going to go head to head against each other. We've seen the signings that Wrecsam have made this season, the calibre of players they've brought in. They're going to push Cardiff every single minute of this game. I said it from the beginning, I think this game's going to go to penalties. Oh, really? Yeah, I'm calling it now. It's going to go to penalties. There's not much between the two teams. OK, well, you said it. Ecwilfer, Tlws Adran yn dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau.
croeso nôl ato ni yn o'r penwthnos nesaf. Fe fydd yna dlws arall yn cael ei godi. Rownd Derfynol Nathaniel MG rhwng y Seintiau Newydd a'r Bari, y cyfan yn fyw ar S4C dydd Sadwrn am gwarter i 5. Wel, mae'r chwaraewyr nôl ar y ca yn barod i fynd ar gyfer yr ail hanner. Felly nôl â ni nawr at ein tîm a sylwebu ni. Diolch Sioned. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Be sydd wedi newid? Os da ni'n gwrando ar Nia Davies, a pam na fyddwn ni'n gwrando ar Nia Davies ydy bod hi wedi mynd yn oerach. A dwi'n meddwl falle bod ni yn cael cadw'n gynnes yma yn y pwynt sylwebu yn yr entrychion. Ond mae'r gwynt wedi codi, mae hynny'n bendant, felly mae hynny'n mynd i ychwanegu dybia i at ddifarwch y ddrama sy'n o'n blaenau ni. Caerdydd ar y blaen, o 2 gôl i 1 yn y ffordd mwyaf dramatig. Di'r gêm heb yn siomi ni eto. Na, mae wedi bod yn fywiog iawn. Dwi'n meddwl y hanner gyntaf'n dangos bod y dau tîm yn really mynd amdani. A dwi'n meddwl bydd y ail hanner fel na hefyd. A ie, gweld sy'n mae Wrecsam yn gallu defnyddio'r gwynt. Ac hefyd mae wedi dangos faint o agos ydy'r ddau dîm yma wedi bod lenni hefyd. Mae hynna'n dangos yn y gêm yma. Bod Wrecsam wedi cael y bwlch rhwng y ddau dîm ys llynedd. Felly dau dîm sydd yn agos iawn i'w gilydd. Ie, mae hwnna yn bwynt da. Mae 2 fuddugoliaeth. Mae Wrecsam wedi gael yn erbyn tîm hwn. Ydych chi'n teimlo'r tensiwn yna fo? A mae Jenny Sugarman yn ei thymau'r cyntaf. Fel rheolwraig Wrecsam yn gwybod bod y bwlch na yn cael. 2 fuddugoliaeth sgan Wrecsam fel ni'n dweud, a mae'r 2 wedi dod yn 2025. Felly dyna'r cyfnod lle mae'r gwelliant wedi bod. Ond sa ddim amheuaeth fydd rhaid i Wrecsam wneud rhywbeth go arbennig i drechu Caerdydd yma pnawn yma. A Caerdydd wedi dangos maen nhw'n glinigol a maen nhw'n brofiadol. O, Lily Jones y reit yn ei gwyneb, mae'n wedi deimlo honna. Wel, mae'n hogan gadarn. Gai roi o fel yna, ond fydd hi wedi teimlo honna. Ie, dwi'n meddwl damwain eto fel. Meg Bowen di chwarae gyda Lily efo o dan 17 Cymru hefyd, felly ie, maen nhw'n gwybod i gilydd yn dda iawn. A fysa'n gollad mawr i'r Wrecsam, os yna Lily gorau mynd ar y cae, maen nhw'n sgidiau mawr i'w llenwi sy'n fwlch mawr heb ddi. Jyst gobeithio ddi hi, fe bod hi'n iawn hefyd. Ie, da chi'n gallu deud o ymateb torf Wrecsam, maen nhw'n gwybod y gallai hon fod yn eiliad bwysig yn y stori yma. A mae'n mynd i fod yn iawn, dwi'n meddwl. Falle fydd na foch goch gan ddyn y bore, mae'n gwenu. Mae hynna, be mae Lily wneud o hyd, mae'n dewr, mae'n mynd amdani. Ond da chi'n gweld bod yn syth yn ei ffen. Ond dyna faint o dewr mae hei, mae'n neud pob peth i'r crys ac mae weithio'n gofod brifan bach. A so gen ti'r concussion protocols wan, os maen nhw'n gorau gwneud yn siŵr bod Lydyn cyn iddi gallu dod yn ôl i'r cae. Falle nhw'n ofyn iddi be di henw hi yng ngorsedd beirdd Cymru. Ac wrth gwrs gafodd hi derbyn i'r orsedd yn Steddfod. Yn Steddfod y llynedd, ac Lili Ferch Gareth ydi henw i yng ngorsedd. Ac hynny oherwydd marwolaeth trist i thad i. Ac Lili yn cymryd y cyfle i gofio amdano fo, ac mae'n mynd i gymryd y cyfle i gamu nôl i'r maes fan hyn. Wel, digon i drafod, ond fawr o bêl-droed i chwarae hyd yn hyn yn yr ail hanner. A Caerdydd, wrth gwrs, sy'n y sefyllfa gyfforddus. Maen nhw ar y blaen, mae Lily Jones yn ôl ar y cae. Holden, Harvey, Billingham ar ferchog, cipio'r bêl oddi ar Smith, Billingham i ganol y cae, bêl nôl wedyn at Jenkins, efo Jenkins mae power, ac yna wedyn yn ôl holl ffordd nôl ag at Bowen. Haslac, rhoi'r bêl i Knox. Knox at back. Lot yma rediad tu allan iddi hi, Francis Jones. Francis Jones, mae'n cyrraedd. Bas chydig bach yn rhy llydan i wneud rhywbeth ofnadwy o niweidiol. Mae wedi geid yn arferchog. Mae wedi bwydo och ar ergyd yn y diwedd gan Smith.
A mae'n gic gornel a fe chwarae Wrecsam yn dda fan'na. Ie, ennill meddiant ar yr ochr chwith a eto jyst wneud pethau'n sydyn, dal Caerdydd yn cysgu chydig bach, ond Smith yn ffeindio hyn efo digon o le ar ochr y cwrt a cig gornel Wrecsam, so gan i wasnaeth nhw ddefnyddio'r gwynt, fan fath Caerdydd ddefnyddio'r gwynt yn yr cyntaf. Mae'n diddorol i gweld bod Smith di mynd efo'r cyffyrddiad gyntaf hefyd. Oedd hi efo bach o gwagleb, so yn wedi gallu cymryd cyffyrddiad a wedyn cael shot bach well falle. Ond dal yn cig cornel i Wrecsam. Francis Jones yn ei hymddangosiad cyntaf dros Wrecsam wedi chwarae deirgwaith ar 10 dros y seintiau newydd y tymor yma cyn gwneud y symudiad. Pa mae Wrecsam yn galw, da chi'n deud ia meddai hi. A mae'n cymryd cig gornel dros Wrecsam. Peniad da am ddiffynol allan ac yno i gasglu a thacluso a Billingham. Neb fyny, digon amser gan Davies. Bale at Barker. Mae hwnna'n drosedd ydi gan Barker dan drwy'n y pedwerydd swyddog. Nath hi ddim codi i Llyman, falle bod hynny ac ysbryd y mor amlwg, dwi'n yn siŵr. Ond mae yna daclo di-gyfaddaw di bod yn y 5 munud cyntaf o'r ail hanner ma'n barod. Oeddech chi'n mynd i ysgol i dim byd arall gan y Katie Barker, mae jyst yn dod hyn o'n pan mae'r llawr yn mynd trwy'r daclo. Barker, llon llaw, Shannon Evans, profiadol. Mae hi yn mynd i bod yn hollol iawn. Owen. Fe oedodd Owen. A di camu mewn. Mae Knox a mae Lisa Owen i fod yn deg a hi di dod nôl i wneud yn iawn am ei chamgymeriad, ond unwaith eto tacl galed arall. A'r ffona gan Eifa Suckley. Dwi'n meddwl mae nhw'n bach yn araf gyda'r pêl. Gofod wneud y penderfyniad na llawer mwy gyflym. Cadw oddi ar y pwysau mae'r tîm yn rhoi arno. Dwi'n meddwl na'n negas gyn Jenny hanner amser oedd peidiwch roed amser nhw'n ar y bel, achos maen nhw'n brathu bob tacl maen nhw'n brathu. Felly maen nhw'n gwneud Caerdydd yn rhwystredig. Roedd da Barker eto. Yr ochr arall i'w gêm, mae'n gystadleol yn dydi. Smith, mae hwnna'n wastraffus. Nhw'n gwneud y gwaith caled o ennill y meddiant yn ôl, a wedyn yn cicio yn hir. Wel, os nhw'n dechrau gwastraffu amser nawr, mae'n mynd i fod yn ail hanner llaferus. A dim ond i gadarnhau, fydd na ddim amser ychwanegol os di pethau yn gyfartal. Mae werth atgoffa'n hyn o hynny syth i gicio'r smotyn fydde hi. A Katie Sherwood sy'n sylwebu efo Dylan Ebenezer yn Saesneg yn darogan ar yr egwyl efo ni. A byddai'n mynd i gicio'r smotyn. Wel ar hyn o bryd mae rhaid i Wrecsam wneud yn well na hynny ac maen nhw ar ei holi o 2-1. Na chdi ail waith o canol cae, mae Wrecsam wedi trio ffeindio y pas hir, ond mae Eifa Suckley eisiau ffas i'w thraed, so mae wedi dod yn ôl y bel, ond mae'r bel wedi gael ei roi dros y top. 1,374 wedi dod yma i Nantporth i weld y gêm a torf gampus chwarae teg. Ac o ystyried bod cefnogwyr Caerdydd wrth gwrs wedi gorfod gwneud y daith hir. A mae'n awyrgylch dda yma, yn does? Mae'n arbennig o dda i gweld faint o bobl sydd allan ar noson sydd ddim yn neis i fod yn onest, ond maen nhw yma ac yn cefnogi i'r tîm. A mae'n braf bod yn y gogledd a cael ffeinal y fyny yma. Dwi'n edrych yn eich efo gwen mawr yn Ngwynaf ni a bod y ffeinal wedi dod i'r gogledd. A dyna beth ti'n gael, mae yna lot o gefnogwyr yn y gogledd sydd yn falch o weld gemau fel hyn yn dod ato ni, ond gret i weld y dorf dod allan o noson sydd ddim yn gret, ond a mae'n gêm dda hefyd, so maen nhw wedi cael rhywbeth i weld. Lily Jones, lawr ganol y cae, ac
Mae Harvey yn mynd i wneud popeth allu i wneud y bêl sal honna yn bêl well. Ac be da ni'n wneud o'r chwaraewraig yma, Sarah Harvey, mae'n gaffeiliad i Wrecsam a di chael i hynny. Ia, gwahanol i be oedd gynnu nhw'n barod, felly di hwnna'r ffordd o'r edrych. Mae efo profiad, dwi'n meddwl nath i dod o Lws, ac mae'n syth mewn i'r tîm un o ddau gyntaf, felly mae'n rhoi rhywbeth i'r tîm, a mae'n gadarn, mae'n gweithio'n galed, ac mae di rhoi argraff dda yn y gêm yma. Merch o Ganada. So mae'n 20 so mae'n dod efo profiad. Ond gan i weld fel mae'r tymor yn agos eto, gyda diwedd be mae'n gallu gynnig i'r tîm. Un o ddwy o ferched sy'n cael mynd syth mewn i'r tîm i chwarae gem gyntaf dros Wrecsam, a hynny mewn rownd derfynol. Tlws cynta'r tymor yn dal yn y fantol, ond un law gan Caerdydd ar y tlws ar hyn o bryd. Owen mewn i'r cwrt. Peniad pwysig, cywir allan. Cook, sgorio'r ail gol Caerdydd yn brathu gyntaf. Chydig bach o le fanna'n doedd gan Cyrnoc, ond Wrecsam yn clirio yn y diwedd. Ac yn diddorol bod hwn di deud, mae'r rheolwyr yn gwneud nawr, Oliver Glasner di gyda'n Crystal Palace, di deud nawr bod o'n gadael, mae'n mynd i hyfforddi dramor ar ddiwedd y tymor i yn Derbyshire. A mae eisiau gadael efo Tlws. Tackle gampus fanna i atal Olden a Wildgoose. Fi oedd yn anffodus i ddoi'r gol gyntaf yw'r hwyd i hun yn rhoi tackle sydd i gadael. Chwaraewyr Caerdydd wedi hysgwyd chydig bach. So mae'n eich feddwl fi yn Derbyshire, so be di'r heswm mae'r rheolwyr yma'n deud yn gynt o'n bod nhw'n to? Ydyn nhw eisiau eich bach fwy bwys ar eich chwaraewyr i bod nhw'n ennill rhywbeth cyn dyfodol. Ond ia, so fo'n siomedig llynedd heb ennill y treble. Felly fysa fo, mae o eisiau gadael ond y haif o'n mynd eisiau ennill y treble a gallu symud ymlaen rhywbeth newydd yn ei yrfa. Billingham. Lily Jones nid rhoi dan ddigon o bwysau ar fod i'r bêl fynd yn ôl. Ddim yn gystal gan Chamberlain, ond ydych chi rym y gwynt. Yn hongian. A mae rhaid i Wrecsam, da chi'n teimlo fanteisio ar hynny. Ia, maen nhw'n gwybod, maen nhw wedi chwarae yn erbyn y gwynt, felly maen nhw'n gwybod be i ddisgwyl, so ia, wneud chydig bach gwell, rhaid chydig bach o'i bwysau ar amddiffyn o gol Caerdydd. Knox yn honni bod wedi cael ei thynnu, chwaraewch ymlaen. Medd oedd y fam rhaid oedd hi'n gweld y meddiant gan Wrecsam, mae hi wedi gwneud hynny'n dda yn y gêm yma. Sacli oedd y targed i mewn cyrraedd. Ond mae Lily Billingham, mae wedi gweithio mor galed. Lily Jones, Wrecsam yn ennill y meddiant eto. Lily Jones yn dyrnu ymlaen. Gobeithio fydd ar y bêl. Ganddi hi yn ôl, ond Knox yn cael ei gorfodi am yn ôl. Davies. Digon o feddiant gan Wrecsam. Dyn nhw'n wir di bygwth yn yr ail hanner yma eto. Dod eto ma nhw. Lily Jones eto. Yng nghanol popeth, yng nghanol cae. Oedd y bas bron a bod yn bas dda, ond weithiau mae'r gwynt pan mae tu ôl i chi yn anfantes hefyd. Yndi, so mae'r gwynt yn cario'r bel efo chdi, so felly, dyna pan mae Ifa Syclid bod nhw'n chwilio am y bel i'w thraed wedi gallu troi. So mae'r passes hir yma sy'n mynd drosodd, maen nhw jyst yn cael eu cario gan y gwynt. Felly maen nhw'n gwisgo'r ail feddwl hwnna chydig bach. Uchafbwyntiau geme'r penwthnos fel arfer, nos fori ar Esbydec am 50 ac eto nos Fawrth am 5:06. Bob un gol, bob un digwyddiad a'r adeg pwysig o'r tymor. Nawr mae angen triniaeth ar un o'r dyfarnwyr cynorthwyol. Cyfle i Sugarman rhoi pregeth ychwanegol i'r un ac cyfle i hwn gael ei sugar boost hefyd.
Yep. Wel, parhau mae'r bregaeth a parhau mae'r dwiniaeth. Mae'r pedwerydd swyddog ar ei thraed. Yn jyst rhaid cyfle Sugarman gael gael y tîm at ei gilydd, yr ychydig bach fwy o negeseuon allan. Maen nhw wedi chwarae chwarter awr o'r ariel hanner, a dod ella bod ni rhywun y ddau newidiadau i wneud. Ond mae'r gol nesaf yn tymor allweddol os ydy'r Caerdydd yn mynd 3-1 i fyny, mae'n anferth o job bod un i'r Wrecsam. Os da chi eisiau gweld y ddau dîm yma'n chwarae eto, maen nhw'n chwarae yn Nghwpan Cymru, a hynny fydd Sul nesaf am chwarter wedi 4 yn fyw ar S4C. A sôn am Gwpan Cymru, wel mae'r tîm sy'n byw fan hyn yn chwarae'r Flint Ddisadwn yn Rownd Derfynol, Derfynol Gwpan Cymru. A tîm y dyn yn y canol sy'n edrych ar y teledu ac yn gweld i lun i hun, Richard Davies, Cynarfon o chwarae'r Hill. Y gêm honna fydd Sul ac unwaith eto chwarter wedi 1 ar eich teledu clyfar ac ar eich gwefannau chi. A mae hwn yn gwenu ar y weitha'r ffaith bod i dîm o yn dal ar ei holi o 2 gol i 1. A'r pedwerydd swyddog. Wel, gawson ni olwg bach arni cyn y gêm, Erin Brennan, cyn gol geidwad efo'r Barry. A mae hi yn annisgwyl o bosib am diodd y cameradwy. Mae'r ddybarnwraig arall yn dal i wneud i stretches. Laura Roberts ydy'r un sydd wedi brifo. Di hyn yn niwsans i chi hyfforddwyr? Ie, so chi'n probably dweud ie, ond ydych chi'n gallu helpu. Ydych chi'n gallu gwneud dim byd amdano fo. Ond cael fel seibiant yn y gêm, falle mae'n cyfle i Wrecsam i dechrau eto. A cyfle i ni gael gweld y goliau unwaith am rhagor. Wel, mae hwnna'n glec gan Syclin doedd, ac yn glec o bosib i'r golwr. Ac yna, wel, Wrecsam yn mynd i fod yn cosbi hunin y beirniadu hyn am amddiffyn fel yna. Dyna'r gol sy'n gwahanu'r ddau dîm ar hyn o bryd. So hyn yn rwystredig i'r Wrecsam, nhw oedd ar y top, ond jyst cyn i'r Illmanwr fynd lawr. Felly maen nhw, mynd i fod chydig bach, yn meddwl, nhw oedd efo'r momentum, nhw oedd yn ymosod fwy na'r Caerdydd, felly jyst bod nhw'n eitha rwystredig am y seibiant yma. Wel, yna newid yn mynd i fod. Eilyddio cynta'r gêm. A da chi'n gweld hyn bob dydd. Ac wrth gwrs, dim cweit, mae'n hawdd ag offi nad un y gymaint o geriach ar eich Dim just pasio'r fflag, ydy ddim mwy na gynnig. A mae'r hein yn meddwl. And mae fel tas ni'n cychwyn yr ail hanner eto bron iawn, dydi? Wel, Jenny Sugarman yn deud yn syth, dwi'n meddwl, iddyn nhw be oedd hi isio. Oedd ddim yn edrych yn hapus iawn. Mae'n dau yn ddim yn mynd i fod yn hapus tan maen nhw'n cael gol arall. Ond mae'n rhoi siawns iddi rhoi'n bach mwy o egni iddyn nhw a gobeithio cael y negeseuon i cael gol arall. Wel, mae gennym ni ddwy cyn golwr nawr. Ar rhan o'r drindod sy'n ofal y gêm yma. A mae ryw olwg. Dawch yn eich blaenau, gadwch ni ail gychwyn ar hwn, does. Mae dim o sy ar y blaen. Ac mae bron iawn yn ail hanner take 2. A mae pawb yn rhywwennu. Dwi'n clywed yn glystiau bod o tua 4 munud oedd yn teimlo nes at chwarter awr, ond dyna ni. Dwi'n siŵr bod o'n teimlo'n hirach iddyn nhw ar y cae, ni chydig bach o hirach na da ni yn y coti a tew. O'n i'n cwyno. Siwm ddadran gynt oeddech chdi yna. Capten Caerdydd, Hannah Power, i chwaer i, Katie Sherwood yn cyd sylwebu ar yn gwasanaeth Saesneg ni. Mae'r bêl gan Barker ar rediad. Ac unwaith eto yn camu mewn Shannon Evans. Dim di cael y clod am y gol agoriadol, a mae wedi gwneud gwaith amddiffynol ar ferchog. Sbiwch mor ddofn mae Lily Billingham yn chwarae. Ie, achos ydy'r bel yn dod at ei hym hyd gorau ymddichwylio. Ti'n misio Billingham mor ddofn yn y cae. Ti isio hi lle mae'n gallu creu eto yn ymosodol.
Braf. Gwaith cartre, cefnogi. Sut ydych chi'n cefnogi tîm merched Wrecsam? Mae'n hanner tymor. Mae yna fam yn rhywle wedi bod yn falch iawn bod yna rhywbeth iddi hi wneud. Dim llif yn yr ail hanner hyd yn hyn a dim bai ar neb am hynny. Os ydych chi'n cytuno efo fi na ddylech chi feirniadu dyfarnwraig gynorthwyol am gael anaf. Chwaraewch ymlaen, ie. Yndi, mae'r gêm yn cael chwarae ymlaen. Wrecsam yn mwynhau digon o feddiant fel o'n i'n deud. Billing yn mewn, mae mor ddylanwadol. Ac yn brasgamu lawr y canol, mae Olden. A fi eisiau pas well yn doedd. Ond ddim angen gymaint o bwysau ar y pas, jyst rhoi o flaen i rhedeg ymlaen arfo. Pas gormod o bwysau ar y pas yna. Lily Jones eto. Mae Barker wedi gwneud un arall o'r hediadau hi, a mae'r bel y tu hwnt i Ffion Price. Mae Sycli yn y canol. Barker rhwng 2-3 meddwl ac yn y diwedd y bas ddim digon da. Mae'r bel yn cael ei chlirio gan Niamh Jenkins. Mae Wrecsam yn gwneud y gwaith da canol cae, pasio'r peler am ddiffyn i'r canol. Mae'r final pass na, mae jyst yn gadael yna'n lawr yn o'r ymgylch y Cyd Cwr Cosby. A da chi yn teimlo os ydy Caerdydd yn cael braffiad, maen nhw'n debygol o fod yn fwy clinigol. A dyna mae rhaid i Wrecsam i wneud. Maen nhw'n cael digon o feddiant. Mae'r gwynt yn cynyddu dim amheuaeth am hynny. Mae'n fwy stormus yn ystod yr ail hanner yma. A mae gen i be o leia. Wel, rhwng 20 a 5 ar hugain i chwarae. Dim melyddiad i bod hyd yn hyn. Dim trosedd mae chwaraewyr Wrecsam yn protestio. Mae Caerdydd am gymryd mantes. Olden, mewn mor galed fan'na gan Wild Goose. Mae hi yn daclaig ffyrnig. Mae'r bel na wedi cael ei lledu allan, ond mae yna gam sefyll. Ac o bosib, da ni am weld eilyddio cynta'r gêm. Ac Hannah Mahmood sy'n mynd i ddod ymlaen, a Lily Jones. Gafodd y glecna yn yr hanner cyntaf sydd wedi bod yn gwisgo'r rhwymyn sy'n mynd i ddod ymlaen, y dyfarnwraig ddim yn gweld yr arwydd. Ie, mae weld wedi bod yn limpio ers chydig o funudau Lily Jones. Mae'n siŵr iawn os y hynny o anafodd gen i gynharach neu os o beth sydd wedi digwydd yn yr ail hanner, ond mae wedi bod yn struglo chydig bach yn yr ail hanner yma. Mae Cook di aros lawr ar ôl y dacl yna gan Phoebe Davies a cymeradwyaeth i Lily Jones, a mae wedi gweithio'n galed. Mae o hyd yn gweithio'n galed. Chi'n gwybod beth chi'n cael gen Lily. Mae'n gweithio i'r crys o hyd. Ond siom gweld i mynd i ffwrdd, ond mae gen i anaf i'w goes, mae'n amlwg. A wedyn cael y pêl i'w gwyneb hefyd, felly falle hynna dy'r ffaith mae'n mynd i off. Mae Michaela Cook di aros lawr ers y dacl gadar yna. Wel, so ddim am heth, mae wedi brifo, ond ydy, oeddech chi'n clywed rhyw waedd, fel sydd wedi cael ei dal ar ei ffer. A gobrin, welwn ni Cook, dwi'n meddwl, welwn ni Cook eto, yn y gêm yma. Ie. Faint o golled fydd hi? Bydd hi'n colled mawr os di yn aros off y cae. Ti'n gwybod, oeddwn ni siarad am fo cyn y gêm hefyd, mae'n gallu sgorio a creu, felly mae'n methu. Michaela Cook yn gorfod gadael y cae. Dyna'i goli. Fydd hi'n golled fawr i Gaerdydd. Mae wedi bod cael dipyn o lwc lawr ochr chwith. Mae wedi newid asgell i drio gael mwy o'r bel. Ond dim yn edrych o bod hi'n... oedd yn edrych yn anaf eitha drwg. Felly Kerry Walclett ymlaen yn ei lle hi. Ac hefyd mae Laura Cynnog yn gadael. A Fiona Barry yn dod mlaen yn ei lle hi. Felly... Mae Cynnog wedi edrych reit unig yn llinell ymosod Gaerdydd. Efo Billingham yn mynd yn ôl i chwilio am y bel mor aml. Mae Cynnog wedi bod erbyn y hyn. A wneud hynna wan efo Cook wedi mynd i ffwrdd.
fydd yna neb yna i fwydo, felly mae Fiona Barry wan dod o chwarae ar y llinell flaen, so gan nhw beth fydd i gynnig sydd yn wahanol i Cyrnog. Barry, i'ch hyfforddiad cyntaf hi. Yna di ddim yn arwain at gic gornel. A mae Fiona Barry yn dod mlaen efo 20 munud o'r gêm ma'n weddill. A dim newid yn y sgôr ers yr egwyl. A dim golwg o gol di bod yn yr ail hanner hyd yn hyn. Na, sy'n llawn wedi creu nag oes, mae'r chwarae gyd wedi bod yn y canol y cae, mae'r ddau dîm yn taclo, yn amddiffyn yn eithaf da, ond yn wastroffus mewn meddiant dwi'n gweld. Felly rhaid i hynny newid i'r Wrecsam os nhw eisiau creu rhywbeth i droi ddod nôl i fewn i'r gêm. Iep, mae'n gadael i marc, mae'n awyddus i wneud argraff. Baca. Cyfle Wrecsam fan hyn, ac oedd hi'n bwysig fydd y golwr yn gwylio honna yr holl ffordd, a fe ddaliodd i gafel ar y bêl. Hafi a'i tharodd hi. A Hafi yn ei hymddangosiad cyntaf dros Wrecsam yn dod mor agos at y galle hi. A cwestiwn ydy, a nath y bêl groesi'r llinell? Dwi'n meddwl. Na, ti'n gwybod, mae'n seithi o bell. Eto, mae Chamberlain di cael sefyllfa fel yna o blaen. Dwi'n meddwl mae'r pêl gyfan yn mynd dros y llinell. Oedd e fel gol socri doedd. Hafi wedi codi ffen, gweld y golwr chydig bach yn ei llinell, ond ddim cweit mor uchel a gergyd syglu. A mi fydd golwr Caerdydd yn hapus iawn bod hynny wedi mynd o'i ffordd hi. Bacer eto bron iawn a torri dros. Biwch ar y crysau glas sy'n trio cael y bêl yn glir. A'r bêl fyny at Barry. Ac yn sydyn mae Caerdydd yn edrych yn fler. Mae hynna'n rhywbeth mae Caerdydd yn amlwg wedi bod yn siarad am. Pan mae Barker yn cael y pêl, mae yna 3-4 player o gwmpas o hyd, felly mae nhw'n gwybod bod hi'n yn threat berig i'r amddiffyn Caerdydd. Yn yr 20 munud ola. Dim amser ychwanegol, cofiwch. Ar ddrarfau am weld y Caerdydd yn cymryd y gic, ddim yn dechrau gwastraffu amser. Billingham. Ond yn wahanol i Wrecsam, mae Caerdydd yn chwarae allan o pan maen nhw'n cael cic o'r cwrs cosp, ond yn gwybod faint o berig ydy'r gwynt. Ond y geto methu cadw meddiant. Barry. Owen. Bêl i lwybr Olden. Mae'n mynd i roi golwr dan bwysau at yr eiliad ola. Ac unwaith os da chi'n cael y teimlad, mae Caerdydd yn dod. Yna fwy o berig bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Wrecsam wedi cael gymaint o feddiant. Dwi'n meddwl bod Wrecsam yn bod yn mwy llwyddiannus pan nhw efo'r meddiant y pêl ac yn cadw dipyn o passes i wedyn wneud y pitch yn mawr. Maen nhw'n gul iawn ac yn anodd i ffindio y lled y pitch, so mae'n hawdd i Caerdydd i amddiffyn yn erbyn nhw. Wel, ymweliad gweddol bryn a hanner Wrecsam i Caerdydd yn yr ail hanner yma. Ond pan mae'r ymweliadau'n cael yn digwydd, a chi yn synhwyro y gallai rhywbeth mwy ddigwydd. Walklet ath mewn fanna. A'r bêl yn adlamu fel bod y tafliad nid i Wrecsam ond i Caerdydd. Dau hanner cwbl wahanol yna. Un yn llon cyffro, y chwarae'n llifo. Yma mae wedi bod yn fratiog, ond wrth gwrs oherwydd y tensiwn, mae yna gyffro. A mae'r cae yn mynd i bod yn drwm i'r ddau dîm ar ôl glaw mawr. Yno gyntaf, mae Owen.
Y gwynt yn chwythu. Ac oedd angen yr arbediad, yr ergyd, y gywir gan Olden, ac y Craven yn geid yn siŵr bod ddim yn gollwng I gafel ar honna. Mae'r ddau dim yn eitha nyrfus. Da ni'n yr ail hanner, 2 gol I Caerdydd, felly mae camgymeriad nesaf rhywun yn mynd I feddwl bod mae un o'r Wrecsam yn ôl yn y gêm, neu mae Caerdydd yn ennill yn gyffyrddus. Walklet eto, Billingham. Chwarter awr o'r 90 yn weddill. Evans yn lledu'r bêl allan at Owen. Hanes diweddar o gemau agos rhwng y ddau dîm yma. Di pethau ddim yn wahanol yn y gêm yma. Francis Jones yn cadw'r bêl yn fyw. Nath hi'n dda fan'na. Digon y le yng nghanol cae gan Smith. Walklet yn ceisio chau hi lawr. Y bêl I fyny at Knox. A dyna'r math o bêl mae Wrecsam wedi taro'r rhy aml a maen nhw'n colli'r meddiant a ma'n dod I ddim. Ia, mae'r gwynt yn chwarae rhan yn hynny, ond eto, mae Sylwebaeth wedi bod yn gweithio, mae bel i'r traed heb di chael hi. Mae Mwd wan yn mlaen ar y cae ac yn heb di ffeindio hi eto. Ia, achos mae hi'n chwarae'r egniol sy'n berig efo bel ar ei thraed, ond ia, da ni jyst heb di gweld eto gan Wrecsam. Knox. Ie. A mae digwyddiadau bach fel yna yn ychwanegu at y teimlad o'r rwystredigaeth. Pas olaf na jyst ddim yn digon dda. Mae'n o hyd mynd allan o'r cae neu yn meddiant yn cael ei rhoi I Caerdydd. Ie, a ryw olwg ar wynebau chwaraewyr Caerdydd fel tas nhw'n ymwybodol. Tlws arall ar y gorwel. Maen nhw'n gwybod sut I ennill llysau. Maen nhw yn y rownd derfynol yma am y 5 tro. Ymddangosiad cyntaf Wrecsam. Di hwn. Wild Goose. Ac hefyd, efo chwarter awr I fynd, hond di'r amser rwan iddyn nhw, trwch bach game management, maen nhw'n gwybod be maen nhw angen I wneud, rheoli'r gêm, cadw pethau'n hawdd, pwydr I lle Wrecsam ar y bêl, a jyst amddiffyn y chwaraewyr sy'n maen nhw'n gwybod sy'n gallu creu. A fyddech chi'n sôn bod I yn dabish mor siomedig bod Caerdydd ddim wedi cael y trebl y tymor diwetha fel nathon nhw y tymor cynt, a dyma'r tlws nath I osgoi nhw, dyma'r tlws fethon nhw a'i hennill. Dyna pam maen nhw yn dair am I hennill I, fel bod y posibiliad o'r trebl yn dal yn fyw ar ôl heddiw. A mae'r gyngrau rwan yn dilo Caerdydd. Des I Caerdydd gyrra'r Wrecsam yn gêm ola na pen oedd nhw'n sgwtio na Fiona Barry sgorio yn y 95 munud. I fi hwn oedd y gol sy'n mynd I ennill y gyngrau iddyn nhw, chos dwi ddim yn gweld Wrecsam yn dod yn ôl o hynny. A mae hyd yn oed y gystadleuaeth yna yn hynod o agos. 4 pwynt sy'n rhwng Wrecsam a Caerdydd. A mae gan Wrecsam gêm wrth gefn, felly tas nhw'n ennill honna 1 pwynt fydde na. Ond ydych chi'n dal fod ydych chi'n deigio na mae rhaid I Caerdydd oll yn pwyntio'n rhywle, dyn nhw'n gwneud nac dyn. A na hefyd, maen nhw eisiau chwarae Wrecsam 2 waith yn y gyngrau dros yr wythnosau nesaf, felly dydy ddim drosodd, ond dwi jyst yn teimlo yn y 2 gêm maen nhw wedi chwarae'n barod na Caerdydd sydd wedi bod efo'r mantais. Ond am bas sy'n temtio a deud y lleia. Ie, dwi'n meddwl ddim yn cael digon o nifer oedd yn y Cwrt Cosby. A Ffeinox wedyn yn trio wneud I mewn, ond ddim yn edrych cyn croesi, a sa'n ddim digon o bobl yna, felly mae'n bach o was, really. Caerdydd cadw'r meddiant. Y bêl at Barry, sydd wedi bod yn brysur ers dod ymlaen o'i blaen hi. Mae Olden. Barry dal I fynd, mae'n fawr, mae'n gry. Y kick goal, mae'n uniongyrchol yn ei chwarae, yn dydi. Yn gwaith amddiffynol gwych gan Battle. Mae'n dan am reswm. Ia, ac yna, just wneud siŵr bod y bel yn mynd allan gan Fiona Barry. Ydych chi'n sôn am y gol na. Wedi 95 o funudau roddodd fuddugoliaeth I Gaerdydd yn y gêm erbyn Wrecsam yn ddiweddar. Wel, Barry gafodd honna. A mae'n llon llaw. Bellingham. Pêl dda. At Harvey. Nelson. Barker, pwysig gynta. Chamberlain neith yn dda fan'na. Nath I dda rhaid I ddod. Os na oedd hi di dod.
oedd Barker yn mynd i fod yn rhydd ac yn glir. Mahmood. Tryn da i di sôn amdani ers di gamu'r maes. Mae angen i Wrecsam ddod â hi mewn i'r gêm, da chi'n teimlo. Dyna pam, pas ddad Francis Jones. O'i blaen hi mae Sycli'n troi. Ar ergyd na diwedd i dor hoed a Francis Jones yn ei ymddangosiad cyntaf dros Wrecsam yn dod â nhw'n gyfartal. Ac os na gol sy'n heiddi bod mewn rownd derfynol, da chi newydd i gweld hi. Golygfeydd o'r foledd. 10 munud i fynd. Phil Parkinson a pawb sy'n gysylltiedig â Wrecsam yn falch o'i gweld nhw nôl yn y gêm ac am 10 munud sy'n o'n blaenau ni. Waw, Francis Jones. Ac ar ei throed chwydd hefyd, ond chwarae da, cadw meddiant, a Barker bod yn pwysad da ar y bel. Troed chwydd, tro cynta, top bins fel da ni ddweud. Ie, arbennig. A mynd tro gynta hefyd, fel ddim yn cymryd cyffyrddiad, achos gwybod oedd pwysa yn dod. Ac ie, fel ti wedi deud, troed chwyth, ddim yn troed, mae'n defnyddio fel arfer, ac ie, mae'n mynd i'r cornel ucha yna. Ddim siawns i Chamberlain fan'na. Wel, mae yna ambell i ergyd sydd ddim yn mynd i gael i harbed. Da ni newydd weld un. Ie, mae hynna'n glir gyda hwnna. Maria Francis Jones yn gwybod sydd wedi ennill y tlws yma, nath hi ennill efo Seintiau Newydd blwyddyn diwetha hefyd, felly mae hi wedi rhoi Wrecsam yn cael siawns yn y tlws o'r tro yma. A mae cynffonau nhw ar i fyny a hwnna'n bas sal gan Mahmood a eich atgoffa chi. Dim amser ychwanegol. Syth at gicia'r smotyn, ond gadwch ni atgoffa'n hunin. Mi fydd na dipyn o amser yn cael ei ychwanegu oherwydd yr anaf na i'r dyfarnwraig gynorthwyol, ond mae Wrecsam, da chi'n teimlo, yn sydyn, di cael egni newydd. Ie, mae'n syndod 10 munud i fynd, a mae pob yn dechrau blin a mae cwys yn dechrau mynd yn drwm, a gol fel la, mae'n jyst yn deffro chdi a roed y cyffro'n hyder i chdi gar ymlaen a mynd am y nesaf. Cip fanna Rosie Hughes sy'n absennol heddiw wrth gwrs oherwydd gwaharddiad yn un o nifer sy'n dawnsio mewn sgarfiau coch a gwyn. Cic gornel i Wrecsam, munudau anodd nawr i Caerdydd. Ie, mae Wrecsam di deffro nawr ar ôl gol fel yna, ydych chi am mynd i, mae'r torf tu ôl nhw hefyd, ydych chi'n clywed nhw llawer mwy uchel nawr. A eto, cic cornel, a siawns iddyn nhw ychwanegu i'r sgwr. Knox i gymryd y cic gornel. Knox yn curo. Tuag at y smotyn, mae'r bel yn rhyw hofran yn y gwynt. Mahmood! Dwi jyst yn teimlo dod i'r Wrecsam yn gwneud mwy ar gwynt. Dydyn nhw wedi defnyddio'r gwynt sy'n mantais fel o Caerdydd yn gwneud. Achos mae'r ciciau cornel, mae'n angen bod ar ben y golwr, achos mae'r gwynt yn gwneud gymaint o wahaniaeth. Mae mwyd chydig bach yn wastraffus dros y trawst. Ie, chi'n gweld Caerdydd yn gwneud hynna o hyd, roi ar ben y gol-geidwad Liz Craven, felly, ond falle sgennyn nhw ddim rhywun o'r ochr chwyth na i wneud hynna. Billingham eto. Mae'n gweithio mor galed. Swiwch ar Olden. Gwaith campus gan fi. Mae rhaid fi fynd i hun, da chi'n teimlo. Ac oedd hynny'n y diwedd yn ormod oedd o. Oedd angen i Craven ddod. A mae'n y densiwn anhygoel yma nawr. Da chi'n clywed rhai o'r dorf yn llythrenol sgrechian. Unai mewn gobaith neu mewn ofn bod na fantes yn mynd i gael ei cholli eto. Mahmood. Da gan Mahmood. Pas dda, pas sydyn. Honna ddim gystal. Honna mae'n mynd i ganfod Barker gan Francis Jones. Ydych chi'n gweld Barker yn gwneud y rhediad na am y corner flag run maen nhw'n galw fo. Ond ydych chi'n gallu gweld mae'n dechrau blino nawr. Mae'n rhedeg trwy'r pnawn. Ond ie, chi'n gweld bod y cae yn cael effaith ar y chwaraewyr yma. Mae yna newid yn mynd i fod, a mae Natalie Clark yn mynd i ddod mlaen, a hynny yn lle Eifa Sycli, a fydd yna gymradwyaeth iddi hi, ac hynny am un rheswm yn anad unrhyw reswm arall.
Mi fad y syrclu di gweithio mor galad, mae di cael awr, mae di chwarae fyny tu blaen ar y modar ar ben y hyn, ond ia, mae di gweithio'n galad ag ar ben y gol. Da ni gyd yn ybod mae di sgorio yn y hanner cyntaf. Da iawn i fad syrclu, ti di reid shift i fewn a ti di gwneud gwaith i dy dim. Natalie Clark, wel, chwarae wraig hyblyg yng nghanol cae. Mi fi'n ychwanegu cadernid, ac o bosib mwy o chwaraewraig amddiffynol nag ymosodol, ond o bosib hefyd bod geiriau ciciau o'r smotyn yn dechrau dod i feddwl rheolwyr. Dwi'n meddwl mae Moody mynd bach mwy uchel fyny, yn lle oedd Suckley chwarae cynt. So mae hi wedi mynd bach mwy uchel, so dwi'n meddwl mae Sharp dal o'r un peth gan Wrecsam. Ond hefyd y Lily Jones yn ddeffwr ag y creu chydig bach o wagle, felly dyma bod Nat Clark yn llenwi'r gwagle, mae Lily Jones wedi adael yn gynharach. Wel, dim amheuaeth, Wrecsam sydd wedi cael gafel yng ngwar y gema ers y gol na. A nhw sy'n chwarae i weld ar y droed flaen. A mae yna brofiad yn hîm Caerdydd. A mae yna benderfynolrwydd. A mae ganddyn nhw Olden. Oedd hi'n dacl bwysig. Ac yr eilydd Cook oedd yn gyfrifol am y dacl yna. Y ddau dim yn mynd amdani, dim amheuaeth am hynny. Fydd yn ddiddorol gweld wan yn munud a nesaf pwy sy'n mynd i fynd am mynd i ennill y gêm, a pwy sy'n hapus chwarae am y cicio ar y smotyn. Oedd o'n newid am ddiffynol, tynnu sycliodd ar y cae. Efallai dipyn bach i cael bach mwy o chwaraewyr sy'n mwy amddiffynol ar y cae. Ond ie, mae Mood wedi mynd fyny gyda Barker nawr. Barker yn derbyn y bas, mae Mood yn y cwrt, mae Barker mynd i hun. Tacl bwysig, gywir gan ni Jenkins. Nid am y tro cyntaf i fod yn deg. Oedd y cyffyrddiad dylan edrych bach rhaid drwm gan Barker, nath i ddangos gormod o bel i Jenkins sydd wedi gallu ennill y tacl. Ond dwi'n meddwl, sôn yn ôl ydy o'n newid amddiffynol i Wrecsam. Dwi'n meddwl bod nhw eisiau gweld mae Mood yn mwy ymosodol, a dwi'n meddwl dyna pan maen nhw wedi rhaid hi y bellach ymlaen ydyn Nat Clark yn canol cae. Sgorwraig yr ail gol i gymryd y gornel. Ond na beniad heibio'r postyn, oedd hwnna'n gyfle. Ac mae Caerdydd wedi cael dihangfa. Mae Caerdydd yn cymryd i gynt fan unwaith eto. Battle. Gafodd y peniad. Ie. Os ti'n siarad efo hi hun, mae'n deud oedd hwnna'n gyfle. Oedd y pŵer yn y peniad na yn mynd amdani, fel really meddwl bod i'n mynd i sgorio fanna, ond ie, just ddim ar y gol. Y llaw ucha nawr gan Wrecsam, bel at Barker. Oedd eisiau cyffuriad gwell oedd. Mae'r bel yn taro'n erbyn yr eilydd. Oedd na gam sefyll. A mae Barker sydd wedi bod yn curo a curo a curo. Tasa nhw yn sgorio. Os nhw'n heiddi'r fuddigoliaeth? Ie, dwi'n meddwl. Fel maen nhw'n just i edge fo, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi cael mwy o siawnsiau yn y gêm yna Caerdydd, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl dylen nhw. Iona, dwi'n mynd i adael i chi osgoi'r cwestiwn. Dwi'n meddwl bod Wrecsam yn heiddi a ffordd maen nhw wedi newid y gêm yn ail ran o'r ail hanner. Dwi'n meddwl bod nhw wedi bod yn well yn y meddiant, achos mi nath Caerdydd gychwyn yr ail hanner yn well, ond mae Wrecsam wedi troi i rownd chydig bach, a dwi'n meddwl bod nhw'n heiddi rhywbeth allan o'r gêm yma. Mae yna newid arall yn mynd i fod, ac yn gadael y maes. Mae Lily Billingham ac mae wedi gweithio'n galed. Ie, dwi'n meddwl bod wedi cael gymaint o'r bel os yna'n licio, achos mae Billingham yn rheoli canol cae, mae Caerdydd yn gwneud pethau gwirthiol. Felly, dwi'n meddwl bod Wrecsam wedi gwneud job dda yn neud siŵr bod Billingham wedi cael gêm ddistaw. Felly amser ella newid pethau dwi'n dod o Billingham i ffwrdd a reid coesa ffres ymlaen. Wel, aros ydyn ni rwan am y pedwerydd swyddog a'i bwrdd electroneg. Dyna fydd yn cymryd y sylw o fewn chydig eiliadau.
A da ni'n gwybod mi fydd na sawl munud oherwydd yr oedi yna achoswyd gan yr anaf i'r ddyfarnwraig gynorthwyol. Ie, dwi'n meddwl mae'n eitha diddorol bod Billingham wedi mynd i ffwrdd gyda falle cicio Smotin yn dod fyny. Madison Lloyd wedi wneud argraffu Caerdydd yn dod yn ôl o fenthyg o Pontypridd, felly ie, mae'n diddorol i gweld y newid yna. Wel, os angen sbectol, neu nathon ni weld 6 yn fflachio fanna. Gawn ni wybod mewn chydig eiliadau nawr. A mae hynny'n mynd i ychwanegu at y tensiwn yma bach y gwaith campus ganddi hi. Ond dwi'n siŵr be oedd ar ei meddwl un y diwedd. A nawr fe gawn ni weld mae 6 ydi o. 6 munud o amser ychwanegol. A mae rhywun yn teimlo, fe Wrecsam chydig bach yn hapusach na Caerdydd o weld gymaint o hynny. Ydy hwn yn teimlo, da ni am ddal allan at y cicia'r Smotin. Mae'n dweud y 6 munud eitha diddorol, a mae nyrfa wan yn dechrau chwarae, a tod ydy profiad Caerdydd am helpu fan hyn, achos Wrecsam ydy'r tîm sydd yn edrych fwy tebygol o sgorio. Gwaith da gan Barry, eto mae hi wedi gwneud gwahaniaeth ers dod ymlaen. Mae'n cymryd y cyfrifoldeb i hi, mae honna'n hongian yn y gwynt, a chwarae teg i Craven gafodd i mi thwyllo. Ond oedd na bel yn cael ei hanelu fanna, nid yn unig tuag at Oldon, ond hefyd tuag at Lloyd. Ond nathon nhw'n cyrraedd, a tro Wrecsam nawr i fod ar rediad gwych, a sgorio yr ail gol ar yr hediad hwnnw. A mae'n mynd o goch i las i goch nawr, Berry. A Barry gweld y symudiad o'i blaen. A mae hi mor fygythiol. Lloyd. Rhaid i bawb bod mor ofalus ofni gei camgymeriadau fydd pawb nawr. Owen. A Caerdydd, fel tas wedi cael i'w ail wynt o weld yr 6 munud na. Barry. Owen. Di ddim yn cyrraedd, mae Wrecsam yn clirio, mae nhw am ddod. Efo Mahmood am dacl ar Mahmood, fe nilloch i'r bel. Han y power medd y ddyfarnwraig, mae'n chwarae ymlaen, mae Wrecsam yn dal i frwydro nôl, a maen nhw'n cael eu hannog i fynd fyny'r cae. Y bel allan te gael Francis Jones yn cael ei thaclo gan Ffion Price. Ond mae Mahmood yn eistedd ar y bel o fanna, dwa. Oedd hi'n... Does bod yn gigo hosbi han o power, oedd hi'n wedi cael y bel oedd ar Maswd, oedd hi'n gorfa neu eista neu rhyw fath o gorchuddio'r bel. Byniad Baca. A da ni bron iawn hanner ffordd drwy'r 6 munud. Mahmood yn bod yn gry, ydy'n cael ei thynnu lawr. Wrecsam methu coelio bod honna ddim yn drosedd. A mae rhai cyfle i Gaerdydd ddod eto efo Barry, a da chi'n teimlo falle mai hi ydy'r allwedd yn y gêm yma. Mae'n chwarae mor dda, tacl ardderchog arni hi wedyn gan Smith yn rhoi meddiant nôl, a mae honna'n bas wastraffus lawr ganol y cae. Di'r Rownd Derfynol yn y gystadleuaeth yma erioed i mynd i gicio o'r Smotin. Erioed. Ac mi fydd hynny'n digwydd mewn 2 funud a 3 chwarter ag eithrio rhywbeth dramatig iawn. A mae wedi mynd y gem dramatig hefyd, Nick. Mae'n ôl ymlaen, felly sa hwn yn gallu bod unrhyw ffordd o'n bysa. Wael Gwrs. Mae Caerdydd yn edrych am Fiona Barry o hyd. Dwi'n meddwl hi, mae'n mwy egniol. Francis Jones. Oldon efo hi, 2 o chwaraewyr gorau'r gêm yn brwydro y tafliad i Gaerdydd. Dau funud o'r 6 ar ôl. Mae yna chwaraewyr yn y 2 dîm sydd wedi gweithio mor galad. A to fydd o'n mor ddigalon i heini sydd wedi rhoi bob dim ar y lein i'r gêm a i golli. Owen yn ceisio manteisio ar chydig bach o oedi amddiffynol. Wrecsam yn clirio, ond dim ond yn syth yn ôl i Gaerdydd. Mae hwnna'n bêl gampus am beniad gan Phoebe Davies.
Francis Jones fyny at Barker, efo Barker. Oedd Evans. Caerdydd yn dod eto, mae'r taclo'n gywir, mae'r taclo'n dair. Davies. Caerdydd, cadw'r meddiant. Bel mewn i'r cwrcosbi, neb yno. Iona, da ni'n di ofyn, seren y gêm i chi. Dim yn hawdd, dwi'n gwybod. Mae yna gymaint o chwaraewyr sydd yn heiddi. Mae Mythwnwyr Caerdydd wedi bod yn gadarn drwy'r gêm. Shannon Evans yn Caerdydd, yn y cefn wedi bod yn gadarn. Hannah Power wedi gwneud bob dim yn hawdd yn cael y cael. Ond i fi, Bartel i Wrecsam sydd mynd â hi. Capten Wrecsam yn ennill gwobr seren y gêm. Pwy sy'n mynd i ennill y gêm, di'r cwestiwn. Da ni yn y funud ola o'r 6 Waelgws. Fyny at Francis Jones. Sa'n greulon nawr ta rhywun yn mynd â hon. Barker. Ambeniad gan Evans. Mae hi wedi chwarae yn dda iawn yn amddiffynol yn dydi. Un cyfle ola. A dyna ni, seren y gêm. Ac mi fydd Steve Jenkins wrth i fod. Dyna pan mae Wrecsam yn y gêm, a Steve Jenkins yn chwarae fy nhw. Os na amser, os na gyffro eiliadau ola. Mae yna gic gornel. A dyma'r amser, maen nhw siwr gwynt ar y cefna. A dyma'r amser mae eisiau seren y gêm. Jodie Battle ymuno a Waelgws. Wel, mae Battle yn symud mlaen. Mae Waelgws i'r hoi'r bel yn yr hwyd yma unwaith. Ond yn anffodus, yn erbyn i thîm i hun. Fydd na ddim digwyddiad ar ôl hwn. Hwn ydy'r digwyddiad ola. Mae rhaid i'r gic fod yn gywir. Mewn â hi. Ac mae'r cyffyrddiad ola, yn tasgu'r tasgu'r chwi. Mae'n gic gornel arall. A di'r chwiban ola ddim yn cael ei chwythu. Mae yna gyfle arall yn mynd i fod. Mae'r bel angen bod chdi bach gwell i fwn i'r cwrt cosbi. Mae angen bod ar ben y golwr o'r chydig bach o'r bwysau na hi. Wel, oedd hi'n tasgu bob ffordd. A mae yna gyfle arall i ddod mewn eto. A bob tro mae yna chwibyn yn cael ei chwythu nawr. Mae pawb yn rhyfeddol ydy'r gêm ar ben. Ond deud wrth y chwaraewyr i beidio colli mynedd. Ac efo bron iawn i 8 munud o amser ychwanegol wedi cael ei chwarae. Mae'r tensiwn bron yn annioddadadwy. A dyna ni. Mae'r fraich yn yr awyr. Cic gol. Ydy oriau o'r hon di stopio? Dwi'n meddwl mae eisiau gêm gorffen. Mae'n gêm dda, mae'n mwynhau hun. Mae'n amlwg gweld bob un ohono ni. Pam ddim degat i fynd tan da ni gael gol, Ianig. Dwi ofn deud nawr, bydd y chwiban yn mynd ar ôl y gic yma. Ond mae hi, ac ar ddiwedd gêm ddramatig, efo gol o didog gan y ferch yna Francis Jones. Mae tîm y ferch yma yn dal yn y gêm. Mae tîm Ian Derbyshire dal yn y gêm hefyd. Munudau nawr o drafod, munudau nawr o gysuro. Cyn fydd na gicio o'r smotyn. Dyna sut mae Rownd Derfynol yn mynd i gael i phenderfynu. Dewch nôl ato ni ar gyfer y ddrama. Drama'r cicio'r smotyn ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni ac am ddrama i ni wedi cael fan hyn ar S4C ac am ergyd oedd hon gan Maria Francis Jones ac am y tro cyntaf eriod yn hanes y gystadleuaeth hon i ni'n mynd i giciau o'r smotyn. Mae'n ddwy yr un rhwng Wrecsam a Caerdydd wedi 90 o funudau a fel i ni'n gallu gweld fan hyn battle a power y ddwy gapten yn trafod gyda'r dyfarnwraig i ni bron yn barod i fynd. Mae Nia Davies wrth fy ochr i. Reit Nia, beth sy'n mynd trwy dy ben di fel chwaraewr ar yr adeg yma? Achos mae'r chwaraewyr di roi popeth mas ar y canna. Ie, oedd hi'n gêm arbennig o dda. Ti'n gwybod, oedd hi'n anodd efo'r amoda gyda'r gwynt. Ond ie, byn nhw y ddau tîm eisiau ennill. Ond ie, mae'n bach o gamble gyda y penalties fel yma. Dyma ni te, Katie Barker, fe hi'n mynd i gymryd y gic o'r smotyn gyntaf, felly nôl a ni nawr at Iona a Nick. Diolch yn fawr, Sioned, 15 gôl yn y cyngrair, 2 gôl yng Nghwpan Cymru, 2 gôl yn y gystadleuaeth hon. Ond eiliad allweddol i Katie Barker, a mi fyddech chi'n tybio mae Katie Barker fydde yn uchel iawn ar eich rhestr chi. Petai chi am orfod dewis rhywun i gymryd cic dros eich tîm chi. Am y tro cyntaf, mae Rownd Derfynol y gystadleuaeth yma yn mynd i gicio'r smotyn. Ac mae'r gyntaf yn cael ei harbed gan Cerin Chamberlain. A mae honna yn dipyn o sioc honna. Doedden ni'n disgwyl honna gyn bac yn aglen. Ond ia, ti'n gwybod fe, mae cic y smotyn yn gwneud bod yr efo i bobl mewn nyrfau. Mae'n anodd, mae coesa'n drwm wedi chwarae dros 90 munud. A ti jyst yn disgwyl chydig bach gwell gyn rhywun mor chwarae roig fel Barker. Ond ia, mae ffordd hir i fynd. Felly nesaf. Fion Price. 2 o goliau yn y cyngrair tymor yma. Mae wedi creu 5 o goliau. Mae'n cael ei hadnabod fel chwaraewraig y ciciau gosod. A cyfle i Gaerdydd sicrhau mantes gynnar am noson ddramatig. A mae'n mynd yn fwy dramatig beth. A mae Craven yn gwneud be lwyddodd Chamberlain i wneud. A mae Price drian di gwneud be nath Barker. Cic o'r smotyn unio fel ddyn Barker. Lot rhy agos i'r gol geidwad a wneud bywyd nhw yn hawl iawn ar y funud. Mariam Mahmood. Wel, un peth yn sicr. Di choesau yn flinedig. Dod mlaen fel eilydd. Ac oedd na hanner gwen fanna rwy'n heb Cerin Chamberlain fel peta hi. Yr un fath a pob un ohono ni'n meddwl, be arall all ddigwydd yn y gêm yma? Da ni'n cael popeth, ond ar hyn o'n bryd, da ni'n wedi cael gol di sgorio ar smotyn. Dwy gic wedi bod, y ddwy wedi methu. Mahmood, cyfle rai Wrecsam ar y blaen. Dyna sut da chi'n cymryd cic, Iona. Ia, da iawn Mahmood, mae'n anodd. Honna dy'r un yr anoddau gymryd, ti eisiau mynd am y top yr gornal, ond i gadw hi o dan y trawst. Da iawn Mahmood, a dim cyfle i Chamberlain. Da chi wedi cymryd ciciau smot yn eich hun? Dwi wedi sgorio rhoi, ond dwi hefyd wedi methu rhainig. Wel, mi fydd Mackenzie Hope Olden yn gobeithio. Mae yn y categori dwi wedi sgorio rhai fydd hon yn disgyn. Mae angen hon. Mackenzie Olden yn wynebu Liz Craven. Mae'n wan. Ac unwaith eto mae Craven heb orfod gwneud gormod mae rhaid i chi ddeud wedi arbed. Dwy chwaraewr Caerdydd profiadol a sy'n dangos i chdi, pan ti'n disgwyl na sgorio sy'n dangos bod mae'n nyrfau. Cic ar spotyn mewn Rownd Derfynol yn gallu gwneud i'r goreon. Y nesa, Josie Elin Smith i gynyddu mantes Wrecsam. Un o'r nifer y chwaraewyr ymunodd dros yr haf gyda dyfodiad y rheolwraig newydd i Wrecsam. Cic arferchog arall, cwbl wahanol, ond yr un mor gywir ac yr un mor effeithiol.
Ia, a fel am mae'r gweddill i trio gwneud, trio rhaid nhw'n gwylod yn y gornel, ond dyn nhw wedi mynd digon i'r gornel, maen nhw wedi mynd i agos i'r gol geidwad, ond Smith, ia, gret, wedi cael gêm ffantastig a wedi gorffan ei diwrnod efo Cicos Martin. Nawr te, dyma be ydy pwysau ar gapten Caerdydd. Mae'n anodd credu neu ddychmygu y bydd yn ddod nôl, petai Hannah Power yn methu hon. Mae angen grym a chywirdeb ar Power. Mae angen hon ar Gaerdydd. Power yn gwneud swydd y capten yn gydwybodol, yn gyfrifol, yn effeithiol. A dwi'n siŵr bod Katie unwaith eto fan hyn yn gallu anadlu'r o gweld i chwaer yn sgorio'r cic o'r smotyn. Ond y fantes o hyd gan Wrecsam a gôl wych hon ydy'r rheswm bod ni yma o gwbl yn gweld drama y ciciau o'r smotyn. Maria Francis Jones newydd ymuno â'r clwb yn ei hymddangosiad cyntaf. Eisoes di sgorio. Allu gynyddu'r fantes. O gall. Cic arferchog arall. Ti'n meddwl bod nhw wedi bod yn ymarfer cicio i'r ochr i gornel chwith fan ag nhw gyd i weld yn mynd y ffordd yna'n di a cic gret o'r ysmotyn i Francis Jones. Mae rhaid i'r eilydd sgorio. Fiona Barry sydd wedi bod mor effeithiol, mae rhaid deud, mor bwrpasol a ffendant ym mhopeth mae'n gwneud ers dod mlaen fel eilydd. A hi sgoriodd y gol i ennill y gêm rhwng y ddau dîm chydig nos yn ôl yn gynharach yn mis Ionawr. So, ydy Fiona Barry wedi fod yn greulon eto i'r Wrecsam. Mae rhaid i hon fynd mewn neu mae Caerdydd wedi colli'r Rownd Derfynol. Dyna be di cic hunanfeddiannol ar weitha'r pwysau yn edrych fel tasau ar gael chwarae. Ia, di gwneud y penderfyniad pa ffordd oedd hi'n mynd a nath hi ddim newid i meddwl. A gyrru Lys Craven ffordd anghywir. Ond mae'r gic yma yr un mor arwydd o cawl. Mae hon, os di'n mynd i gefn yr hwyd, yn mynd i sicrhau bod Wrecsam yn mynd i godi'r Tlws. Yn gosod y bêl mae Faye Knox am foment i glwb pêl-droed merched Wrecsam. Knox, dyma'i cyfle hi. Mae Wrecsam wedi ennill y Tlws yn ei rownd derfynol gyntaf erioed. Yn y gystadleuaeth yma, nhw sy'n mynd â hi. Dyna pam da chi'n gweld golygfeydd fel hyn. Mae'r clwb yma yn cymryd camau anferthol. Di'r merched yn ddim eithriad, ond mae hwn yn gam pwysig, arwydd o cawl, ac yn heiddi'r fuddugoliaeth Iona. Yndyn, bendant, wedi chwarae dda. Tro oedd hi'n gêm agos, wedi gallu mynd unrhyw ffordd, unrhyw dîm, ond ia, dos nhw wedi gorfod dewis erbyn y diwedd oedd Wrecsam yn heiddi, just mynd ar Tlws. Ond tro newid y stori, newid y momentum ym mhêl-droed merched Cymru. Caerdydd wedi bod yn ennill y tîm cryfa yn wlad am nifer o flynyddoedd. Felly, da iawn Wrecsam, hollol heiddiannol a lwcus i Caerdydd. Am ddrama, ac ewn ni ar yn pennau i glywed beth gan Jenny Sugarman, rheolwraig Wrecsam, i ddeud am hyn i gyd. An incredible afternoon of football. I know you've barely had time to take it in at this point, but what are you feeling at this moment? Oh, I'm absolutely delighted. This group of players, this group of staff, these supporters, this club, this is for absolutely every single one of them. They put so much faith, belief in us, and we're just so happy to repay them with this. I mean, at the end of that 90 minutes, the last 10, what a goal from Maria Francis Jones, if I can just say. But then to go to penalties as well, I mean, it was a real emotional roller coaster. Yeah, and they believe, every single one of them and every single one up there, they believe in this team and where we're going. And like I said, just they don't give up. We come from behind twice, and this team don't give up. And in terms of Maria, I mean, what a way to begin her chapter at the club as well. We actually had a little chat in the gym this week about how cool it would be, because there's pressure, like this, you know, she's made history as that first player that fee's been paid for, and we said what a way to make your mark would be to score or assist in a cup final, and she's done it, and what a goal, by the way.
Absolutely, and I mean, what a special occasion to be able to share with all these fans as well. Incredible support here this afternoon, Jenny. We're so grateful. I mean, look at the numbers that have come in. Hopefully they want to keep coming back after what they've seen today, because it was just a fantastic game. And of course now you've got the games in the league and that one coming up in the cup as well to think about. But hey, I'll let you enjoy today first. Thank you very much. Diolch. Llongyfarchiadau mawr. Wel, am noson ac am ornest, am gêm i ni newydd weld fan hyn yn Stadiwm Dinas Bangor. Ian Derbyshire, reolwr Caerdydd, yn siarad gyda'i chwaraewyr fyna, ond mae Nia Davies wrth yn ochr i. Mae rhaid ni roi pob clod i Wrecsam. Oedd heno yn noson enfawr i'r tîm, i'r clwb. Oedd na gymaint o bwysau arnyn nhw, con nhw off, a maen nhw'n heiddi pob eiliad o'r dathliadau yma, Nia. Ie, maen nhw yn. Nath nhw'n dod nôl o fod ar ei ôl hi 2 waith, a wedyn yn clinigol yn y penalties. So ie, maen nhw yn heiddio. Mae o'n siom weithiau i un tîm colli ar cicio smotyn, ond dwi yn meddwl bod Wrecsam yn heiddio heddiw. Ie, mae'r dathliadau yn gweud y cyfan. A hefyd, just... Na beth yn teimlo'n eitha emosiynol fyna hefyd, Nia, achos o'n i'n siarad am Wrecsam cyn y gêm, a'r daith maen nhw wedi bod ar ennill y tlws cyntaf yma o dan Jenny Sugarman hefyd, a o'n i'n gweud oedd hwn yn teimlo fel y cam nesaf, y cam mawr i wir sefydlu ei hunain fel un o'r prif clybiau yma yng Nghymru o ran y gêm domestig. Ie, a ti wod, athyn ni siarad cyn y gêm am bod hwn yn am y cwpan, ond hefyd mae hwn yn mynd i roi momentum i nhw yn y gyngrair hefyd. Ti gwybod, dyn nhw dal e bennill mewn 90 munud yn erbyn Caerdydd, so mae hynna'n rhywbeth i Caerdydd i dal ati, ond bydd hi'n diddorol i gweld y gemau sy'n dilyn yn y gyngrair ar weddill y tymor. Wel, gadw ni ailfyw yr eiliadau holl bwysig yna pan eithon ni giciau o'r smotyn ac arbediadau crefyn yn y gol i Wrecsam, am berfformiad ganddi hi yn y gol. Ie, mae'n arwr i Wrecsam heno. Dwi'n meddwl y safon y cicio smotyn rhai i Caerdydd ddim yn o safon uchel iawn, ond mae'n gofod safio nhw. A wedyn, Wrecsam yn clinigol. Dwi'n gwybod yr un gyntaf ddim yn mynd mewn, ond wedyn ar ôl hynna, oedden nhw yn clinigol. Dwi'n meddwl mae Mood yn sgorio'r ail, ac oedd hwnna'n gol arbennig o dda o'r cic o'r smotyn. Ie, oedd hwnna'n teimlo fel foment enfawr i feddwl fel wedys ti. Oedd cicio'r smotyn falle ddim yr ei gorau. O'n i'n teimlo fel o'n i'n ailgwylio'r Euros ambell i funudau. Ond fel i ni'n gallu gweud, Lily Jones yn i dagre fyna ar y ca. Mae hi wedi cael tipyn o gyfnod yn Wrecsam a mae'r emosiwn yn glir iawn ar ei gwyneb hi. A ni'n gallu gweld jyst faint mae hyn yn golygu iddi hi. A Nia, fel o'n i'n gweud, mae hwn nawr yn teimlo fel y cam nesaf i Wrecsam. Mae'r treble hefyd ar y gorwel. Mae nhw dal 4 pwynt tu ôl Caerdydd mae'n ddrwg gen i yn y gyngrair, ond ti'n credu jyst faint o hwb mae hwn yn mynd i fod iddyn nhw yn seicolegol fwy'n rhywbeth, bod nhw wedi llwyddo i ddiddi y tîm fwyaf llwyddiannus yn hanes Cymru o ran y gêm domestig. Ie, dwi'n meddwl mae Wrecsam yn rhoi pwynt i profi, dwi'n wedi dweud hynna llawer o weithio, a maen nhw wedi heno. A wedyn i gweld, chwaraewyr newydd yn dod mewn i'r tîm ac yn rhoi pob peth i'r crys ac i'r clwb yn rhywbeth mawr, ond gweld Lily yn emosiynol fanna, mae hi'n un mawr sydd wedi fynd trwy llawer gyda'r clwb yma a bod yn cefnogwr o'r clwb ers bod ni'n bach, a mae'n diwrnod mawr i hi. Lily Jones, un o ser tîm Wrecsam. A fel ych chi'n gallu gweld, Caerdydd yn casglu i medalau nhw fan hyn. I ni ddim yn bell o weld y tlws yn cael ei godi. Felly allwn ni fynd nôl lan nawr at Iona a Nick Parry. Diolch Sioned. Ac mae yna deimlad bod hwn yn ddiwrnod arwyddocaol yn gêm y merched yma yng Nghymru. Ddim daioni i unrhyw gamp bod yna un tîm bellafoedd ar y blaen. A mae clwb rhyfeddol Caerdydd wedi bod yn y safle hwnnw. A mae'r gofod, y gagendor, yn cael ei gau. A mae heddiw mae rhywun yn teimlo yn golygu bod y gofod hyd yn oed yn fwy tyn na fuodd o erioed. Siom Caerdydd, Iona, yn amlwg. Ie, dys o neb eisiau colli mi'n Rownd Derfynol, nedig ar gicio'r smotyn. Mae o'n boenus, mae o'n anheg mewn un ffordd. Mae nhw wedi chwarae am 90 munud. Oedden nhw jyst methu ffeindio gwahaniaeth rhwng y ddau dîm.
diwrnod Wrecsam oedd hi heddiw. Ond ia, mae'r gofod na wedi cael ei gau. A dyna pam ddodd Jenny Sugarman i fewn. So mae wedi dod i fewn, mae wedi bod yn eitha brutal. Mae chwaraewr sy'n dynas blynyddoedd wedi gadael, mae wedi dod ar ei hi fewn. A mae wedi dod i fewn ar fwrpas, so mae wedi dod i fewn i ennill bethau. A dyma'r cam cyntaf ar ei siwrna hi. Yn arwydd â cael y ddwy gyntaf i dderbyn medal oedd Liz Craven, y golwr, a Faye Knox sgoriodd y gic o'r smotyn fuddigol. Mark Adams i slywydd y gymdeithas sy'n cyflwyno y medalau ac mae'r holl sôn yn dydi am dîm Wrecsam, tîm y dynion. Mae camerâu Welcome to Wrecsam yma. Y dîm a'r dynion yn cael llwyddiant ar ôl llwyddiant ar ôl llwyddiant. Mae'r merched nawr yn cael medalau. Yma am y tro cyntaf yn y gystadleuaeth hon yn cyrraedd y rownd derfynol. Maen nhw wedi cyrraedd, maen nhw wedi ennill, maen nhw wedi gwneud hynny yn y modd mwyaf dramatig a'r cyfan o dan aden Jenny Sugarman yn ei thymor cyntaf. Mae'r cwpan yn mynd i gael ei gynnig i freichiau Jodie Bartle, capten clwb pêl-droed merched Wrecsam. A clwb pêl-droed merched Wrecsam ydy enillwyr cystadleuaeth Tlws Adran 2025, 2026. Croeso i Wrecsam, croeso i lwyddiant tîm merched Wrecsam. Mae hynna jyst yn gret, ti'n fel. Maen nhw wedi gweithio mor galad, wedi trio cael y bwlch yma dros y blynyddoedd a wedi gwneud o'r diwedd a di ennill y gêm fel maen nhw wedi gwneud heddiw. Jyst gwych i Wrecsam. Mae hanes wedi cael ei greu ar ddiwedd prynhawn dramatig i'w ryfeddu. Llongyfarchiadau Wrecsam. Diolch yn fawr iawn i Nick a Iona, a fi'n siŵr bydd y dathliadau yn parhau yn hwyr iawn mewn i'r noson heno yma. Ia, fi'n credu, eisiau ni sôn am Caerdydd, o'n nhw ar y blaen o 2 gol i 1. Beth ti'n credu ath o'i le yn y cwarter awr 10 munud ola yn yr ail hanner yna i fynd â hi gicio'r smotyn iddyn nhw? Ie, nath Caerdydd dechrau'r ail hanner yn gryf. A wedyn, nath just y momentum, nath Wrecsam cymryd y gêm yn ei dwylo ei hun a mynd amdani. Oedd Barker just ddim yn rhoi fyny. Nath hi just ddim yn rhoi fyny trwy gydol y gêm. Ac nath rhai o'r newidiadau falle helpu Wrecsam. Ond nath nhw yn gorffen ail hanner na'n gryf a gorffen y cicio smotyn yn gryf hefyd. Wel, ni'n mynd i gael mwy o ymateb nawr. Nôl yn ni nawr at Nicky, achos mae hi'n cael cwmni Lily Jones. Lily, am noson arbennig. Ti yma hefo'r banner arbennig yma. Dwi'n gweld be mae'n olygu ti, just i fod yn dathlu hyn yma. Dyna da ni'n neud y gwaith caled am. Mae bywyd yn braf yn byd y bel heddiw a ti'n be, mae di bod yn amser hir i ddod yma. Dwi'n bod a lot o poen os o fi mewn boots dydd iau a dyn nhw'n cael chwarae heddiw. Mae'r poen a colli blynyddoedd diwethaf wedi bod gwertho. A sbio arno ni, delight. Ond am gêm oedd hi hefyd, so wedi gallu mynd naill ffordd neu llall i fynd i gicio'r smotyn ar y diwedd hefyd mor dramatig, Lily. Yn union, o'n i'n gwybod o'n mynd i fod yn gêm o safon, dau tîm arbennig yngrair. A pryd mae gemau mynd i cicio'r smotyn, ti'n gwybod bod chdi wedi cael gêm da, a da ni just yn lwcus bod ni wedi cael y buddigolaeth o'r cicio'r smotyn yma. I gael eich dwylo chi ar y gwpan a heno, be mae'n ei olygu? Mae'n meddwl bob dim. Mae cael mynd at Tlws Adran i'r cefnogwyr mae i gyd sydd wedi troi fyny, i'r coaches sy'n gweithio mor galed bob wsos i ni, a just i ni cael o hefyd, da ni'n gweithio mor galed. Dwi'n mynd i ddod a Les i fewn, sgwysio fi. Les, what an evening of football. I mean, it was an incredible game. I think it was just like with all the hard work we put in, I think we deserved it. I think we actually dominated the game. They just had a few moments where obviously we scored from set pieces, but we scored 2 worldies and then we won the penalty shootout. So that was great. Listen, we wish you many, many congratulations. Enjoy the celebrations. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr iawn, Nicky, a ni'n gweld y garfan cyfan a'r staff i gyd yn dathlu fan hyn. Nia, pa mor bell i ti'n credu gall y tîm Wrecsam yma fe? Nid jyst tymor yma, ond yn edrych mlaen i'r dyfodol hefyd. Falle dyma'r dechrau iddyn nhw fod yn rheoli bach o'r gyngrair neu fod un o'r clybiau
mwyaf yn Cymru. So, llongyfarchiadau i Wrecsam a gweld lle mae hyn yn mynd. Mae'r dyfodol yn un disglair iawn i Wrecsam. Wel, dyna ni, am ddrama, ni wedi cael ein sbwylio yma ar S4C wrth i ni weld tlws cyntaf tymor yn cael i godi. Mae hanes wedi cael i greu a'r dreigiau sy'n dathlu heno. Wrtho fi, ni a'r crew i gyd fan hyn ym Mangor. Diolch am wylio, nos da.